ngane le tanto talo le tau mo le somo le asua tai au le ngati leo le talo le tau mo sa mo e peora ua mai le official le vai tau mo lo si la fia. O le so le famile official vai tau I ina yuanga e matele le teimi o le woli e ma o le aki lia mai le ilanga ia tu inisi teimi fa a woli ia bitai o le hantu mo pele a wawa le pe o le moli mawina I le nei vai ngole so vili angi mai le so mai le tu I saunte sifo mai feololo langi mai I nisi o teimi. O le mawhanwhana I le so mo au kilani los fultolo tikeri o le maa lu I le poa nani se fulu lima tikeri e ngoto le la I le tois fulu wha minute I le tu la e valu I le poa nani. O le venga mo le aso an tae au o le aso ane le la I le tae au le fulu fitu minute te ai le fitu. O winga o le tau wha mai e ono yeina I wanga I teimi o le tae au pitai e whaasalo atu na langi le lei teimi o le a wuli a tae au o le angi mai savili mai le tu I saute I sisifo whaatalo whaatu ai ainga wo mai masani Samo le venga le tātou talo le tau mo o tau o mele ofisa le vai tau o winga o le tau o ang susua savili o le mata polu o le ofitia I pēr Samoa pitai o se vaenga o pēr mama o le ea o loo a ngai mali mai pēr I se sae mai se sae lunga o le antru mai au mai au matimo e a fiai inisi o timing. O le venga mo le so e whaasolo ina awoa ma timo e tolu vava solo ai e whiololo le mafa ai pupu whaapea mawila ma whai titili inisi o vaenga o le venga mo a tae amo Samoa o le a le leiwinga o le tau se I vanga ai nei timo pupu o le a iai. Tulanga nei pe o le iai winga o le tau le nganta mo I tātou ni au kilani e whapewhoi o le tātou whaasirumanga I Samoa. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o mana onga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai mana fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu se lau, lua, lima whāwalu, ovalu se lau, lua, lima whāwalu. Tala whalava Samoa o whai nei o eni ma le tatou whale tā wale lau iloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā wale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fsoswani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fsoswani. Talofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page o le Car for You, pe te su mai le mato tuatu si tolo se lau Craysel Front Manrewa, pe fraso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo fitu whaiva na walu, whawhisili mo and po alofa. So whase fua. Life doesn't always go as planned. A family tragedy, an unexpected bill, or a sudden expense can leave you feeling overwhelmed. If you're a homeowner and need urgent financial help, Api at Finance Direct Limited is here for you. I understand your situation and provide professional caring solutions to ease your stress. Don't face it alone. Call me today on Oluolu Ovalu Whawhai Lima Tolu Tolu. Api at Finance Direct Limited, your trusted partner in tough times. Malo soy fua, o le se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa.
tu amo.
le Jimmy le wan si le radio Samuel le divine le so le wan lo se fulu minuto wa te ne ya le tu lai se fulu ma le lua e fe fe nga fa tala van tu la mai mo ma fa funga nga foi le divine le so o le wa man tana to lu mai nei ma ulu foi nei wanga e manu ka nei I wa nga tasi lava ma le tanto tala le tawe pe na sa e fa funga tu yai le ya woli o le so lulu le so le tupu le so fulu lua o le rima sino manti lua afe lua lima. Ma lo le soi fua maruia, ia ma le langi e mamai lo o topa, ia ma lo o topa manua mai oe, I le ria wauli wha timu e ma ini e oe e tinga tinga so o nau pona hivi. Ia, mea nana whaiantua, e wete so o ngā tango tele mea aipo tau mawha mai le sami, ta tia mai lava ia I mantongi e manu losi, o te tango I le samani, na matamata I le oyster, o te tango so o le maso, ma o te soso antu iula mai Australia, ana le pauna le me maua, a whaimua o mau fuala au, o lona winga, ia na ala wai, a tingu mai la vele ia wau, ia whamai ala kala le siro makua is nothing come back. Talavantu ia wana pa ia la tua o lo o whaafale le malu so se whaata whaitaulanga la wale ngati toto New Zealand. Ia e whapefo I entero o mamau ma lola so I fumaruia ma le langi e mama. Ta mama tina mantua pa anga masani le tātu wala leo e mafuta mai. I le tai hau se ia ulia lava ia le teimi e tawalunga antoi fo I le tautua a nisi fo I o uso a whaasalala. Ia whaamtai le mafuta mai le deia wauli. Le malo si o le du talo si o le dahe lava antu o tau. I ngā ruenga fo'i o le nei yaso ia mau bidatuna ia whanau ia onga ole nei fo'i vai yaso lo na lua ole masina lo tolu o le nei ia tusanga. E lingpau mai ia le talenga ia te tia ia ona o ngase fo'i o le tino anto ai ma le mafau whau ia o lewa tātou mafutai le nei vaenga o le awauli. Ia, Tala vantu I le vaenga le ua mafuta mai le riva teimi o le tātou polokalame mea lofa Grace Towers. Ja, ma le te mafo ia fenika wa tulpa il swaf ma lo fa te le maf te mai fa te amo samala inga dai Melbourne Australia ja ma lo ali on sa ma lo le Taiwan tai ele ngante leo pa toi fa te si mai fa fo wina Danielu ja ma UB3069 California oi San Francisco fai amo ia Utah America wa me le snow ya to to fine ya akene se marina ma lofa ma I seia tuloma e ma uto uma o le dai ma futa mai na Kansas I dai America ma lo le fa le faiva ma real sina te vai ma le ainga dai sini fa tala vantu le dai vai ngola o li fa before I Marcelina Brown ya ma le la to ainga ya to veve so le ma futa mai na kala estete yo ta ilo ai sesi ave taxi kala estete ya le taxi mua le e lo atu au mailo wa ao ia tai mai oe pe a fai fa le tonu lau savali ia a mo mia foi le si ia e ma fai la vai tu veve ona fatino le tulanga le nei ia woli nai kala stitch ia mo ia sa overcharge na pa se yasola ia usia sa tu fai a langa le wai ma camera nei vai ta a jalo fa tu e si uso foi le divine o la woli o le la afasfulua ma tuania wa fuala awa ben ya le Melbourne lava leinga sula ba taile fa ta si mai le ya woli afende dai sini Tala fandu so le ya pasta Carl Skelton ya la fovuta umalini manga ona ia fuala au ya wa tanto to ma futa le divine o la so le mai ai foi o le Lisio whalawalawe whale a inga a wai o tunga I la so nafi le kere mai yo na mai lo mafo fa ai le mai lo tino ai o le fa o te vai tu longa I so le ele se me fo le mata upule ring ya o le fa mai le fa mtalanga le mtanga le wenga o leo o le la vai e ben yo email po tu singa e fa u yantu le e lunga o so sa inga fa ne yo po te konos ya ole la e fai mai e fa pea o le o tapu ne se tasio a onga mawalunga I tono au kilani ya mole so anto ina ua maua anto I foi ia ni tusi tu singa tau fa mata I lunga o imeli ta ua mai leo e lua onga sa fa pea leo nanga ia tuai ia nei ia imeli
Ea mai o le kolisi lea wa Yuku College, o le na tue tapunia i le tai au na le lai le taina le tula hiva. Ea Malaysia onga o le na whailo mai le spuntasia na le lai le tai au. Ea le tapunia fo i mo le nei aso antoa. O te le iloa ia awae manatua so se tupe a lua i aona i tu. O te le o mauti noa iai. I le tulanga e pe o na mafuai ia nei tusi po nei i meli tau wha matau. Ai i le tolu fau le matanto i nei. Ia pe a fua atu i meo lo tupu i nisi o atu nua mamau. E le mawhio na tuua e pūlenga o a onga. Ia mene yo i meli tau wha matau. E tala noa lo i le mele o le ola ma le oti. Ia la vea atu ai ma le upu fo i le lo le pomu. Ia po le alava le ngā yoinga e whai po le whana. A upenga ma losi po le alava. Ia, ona minoi lo leo le matanga alwenga o leo leo. Ia whape fo i le pūlenga o a onga. Ia, o te le mai lo iai. E te le mafuanga wai, o i lantou ia e whaia mene i o tau wha matau. A tonu o lo o iai ni la ngona, mawhatia i tonu o lantou loto, ma o lantou mawhau. A tonu o le tūlanga lea a leina lantou apa, e wha o punga mga yuinga, lea e wha awhewhina i pūlenga o a onga, ma mafuai o na tāpunia whafu se. A se tatonu na futasi ala i lalo se iau ili le tūlanga i tupu, pe a wha pele tāpunia whafu se ia lea onga. E leo a whai nai, ia whaia onga, ioi, ia malapule a onga pe a whai le tupu se mea, le tupu se pefea. Ai o hai pito sili na wha le tonu i le valea, ai maise lava, pe a wha pe whainga alwenga uma mantua to lua. Mua, a whaina le ainga. Ai se ale mea whaina i o tātou ainga i muta upu whapea. Pe a toi au mai tamaiti i le whale. Ia ua fu i le mawhai tamaiti. I lalo i fola ta i sifuru whātou sanga le mātutua. Ona no nofo lava i lātou i le whale. A me se ala pe a wapea o le iei le ono tau sanga fitu valu iwa. Se furu. Wha solo o tua ianga. I luka e moi. O le whaatanga mai le tu la fono. Wa i sifuru whātou sanga o na te laiti. Peitai. Ia o nei te sila fia mo tātou i loa o malawa. E le ngā whatia le tamititi sifuru whātou sanga le matua. O na wha tonu wholau. Ia me whai tono le ainga. I le vālea se i mana whamai le tamapo le tina. Ia tono i fo ia o ngā matawai. Le ese o taimi e whainga alwenga i matua. Ia o mea la whapea. A o na sau le tamititi le whale. Ia e le taimi o mai i le whale. Ia a leo leo. Ia le atu uai ma le ngā alwenga a leo le tamapo le tina. Ia ai sau vave i le whale. O na eleise se nofo male whanau. Ia a o leisi la nai tua le tupe. A wae, an ta ulo le a whai nā tua le ainga. Ia o mātua ma whanau. Le maua le tupe le sa fua maua i ngā alwenga. Ia ma wantu i ma le teimi le whanau. Ua le maua le sona. O le sa fua e li ma tupe tai whaia onga. E ha o a o i dai a tātou whanau. I to tonu o a onga. Pe a onga tūlanga mua a onga tūlanga lua. E le ia mai mau lava le teimi mai mau le aso. Ia, o le ala le si mea o le a whai. O le antele i me fu. Ma o le a pihaida tuai. Ma mea onga le whanau. Ai whaamana mole. Pe a whaapeo na i se mea ti ngā ilo lonto malua ngā i le a onga. O li tū mani ngā whanau a onga. Po nisi tamaiti na whaina i o walo. O loo iai ia la fua. Ua mai au na whaanta tia. Ia, o lela mtala noa antua uia ia antia. Na mantala noa male pule a onga o le a onga stasiol whanau le Australian Second Vai today. Ona o se manta upufo. Sa whaina i se tasiol whanau. I lo nau ta inga. Ia i lo e lesi tamititi. E se sela na mea lai whai. Ia na familia o tala le pune. Ia o te pole o la ua umana whai iai. O le mena tauna whai. O whai antule iai. Ua i loa e mātua o stamititi le nā. Lana ngā yuinga le sa whai. Ia na familia o lana tala. E le o se manta whai yui la le nā. O wha, o ia le maka whai yui iai. O vasenga taitasi. Tausanga taitasi meni o kolisi. En tofu le levo. Ia po le vasenga. Ia po tausanga fo. Ia ma le lantu taitai. O ia la le nā. E nante ngafa tauli maina. Manta upu i le nā tau ia levo. Ia whatita inga. A whapea o le ia nain, ia e le la tau din, ia o le whaia onga tai le nā po le whaia onga uluna. E a ngai umaiai, ia whaia onga, ma whanaua onga o le nā tau sanga. Ia whape fo ili se fulu e o antu li se fulu ma le tolu.
E a whaila ua mahe ona soa lau puli nā na matapu. E fuana wai lungo o ala fua a onga te tas. A whai e le whaamriina oe le matua. Ona o se ngā yoinga. Ia po se tamai titi fo. Ia ua oisi tei. O le mele le tupu e le vevesi. Ia o le fia o whana. Ona o le la ngona mai. E nisi fo i o mātua. Po nisi o whaia onga. O lātou la ngona. E misela. Pe a whai o le whaapalpalo i eita mai tima. A whaina fo i lātou. I to tonu o nisi o a onga. Ia. A tonu o le mafu angana. Mai. E lima whaia una ilo anto le mena i tonu o lo mafofa. Ia. E leo au se mind reader. E leo au se... Ia. Ngā. Ai. O le whaantala noa o mata au whapini. E mafu ai. O na maua le aunga o le wha moe moe. Ia maua tonu ai. Po la le mele whawhatu ulu le mawhawho le tamititi. Ia pila no whaiatu. O awala nauia. O le mele ta o le email. A le uia le awala o le email. A nga i lea onga. E le ono wantu fo ila lea onga e sakisake lunga. Wai i lea onga lea i antu tau. E vidi ai leo. E o mea e se ma le lan tau whanua. E le a se matua. E le oso i lunga longa le fia malona fiva. Pe a wha pe o le mea nai e le mea o tupu ilana tama. O leo te whai atu. E iai awala. Ta tau te uia. Awala le file mu. Ina ia soa lau pule i mata upu. Ma awai. Nei toi tula i meni me wha pia. Tapu ni atu wai. Male a onga anto. Ia, ua mai maule a so le whana. Ia le te milani. Ia, nei whana ue pe ona uta walanto wau. E o ke lero i po ana ko me ofa. A wa a wha pe leo i le ta mama tina le whale lono winga lawa ta whao le tamititi. A whaivo o ubana longo mantua. Ai le ma whaise wha noi ona o ngārwe. Ia o sa o loko le tamititi. Ia a whaifo i le masani o le ki inga le mele o le TV le aso ato. Ia longo winga ngale o kua le whare ki ro ma le TV. A whaifo le ilunga o le telefoni le aso ato. O le fisidina. O ile pito sinio na whaina i mta upu nei o i meli matustusinga tau wha fifi. O le tali, file mu ma le tali lanta mai. O oe mahau mau tantu ainga. Tantu umala. Ia ua misi entu wai mala o ina whana. Ia ai, po o amata upu po ani mea wha watu ulu wai mawhauwha. Aua e wawere na e oso i lau wha angau de maria mara wita. Iona wha tino leo nisi tulang. Ioi. Ta ia lano pele i a sa umani. Whaantala no la mata ale tali mai toi i meli iai. Ia leo le nā tu ilunga alu i o le ofisa. Whai e le whailau tusi o te fia mausa wano i le pule au. E le leila na. E su e ntua i fo i lele pe a yeni pe whai tu laima. O la lawe ma oi. Ma le leilo ngō ma lau sungafa. Ai so se ngā yo inga tātu te whai. Ia e hila valo na taunu unga. A le lei o lono inga hi ul wha le lei. E ni te wai wha pe wa a makapaka kūrka ko porkana. E le ai. O mea lo tutupu mai. E au fi ai wha nau. Ma matua. Tangi lea o ina le manongi o fungala au e o le whaaya e Samoa o tamawhana yeah.
te whaavai vai Aia mana Samoa lau tapua inga Me ona talo lua tūna mawhatai lo la lo whaiva O se whaiva tapua ia le mea moni e oe manuia Tauina ia e mana toa lua tunu pele male tapua inga Ia polo tino a e mala mala mao mata O mamana ia tafe toto ala Manuia o la asama Tauina ia e mana toa loa tāwha mai ia whamua mua Samoa e ole tama sani o tamana o matua tuile atua Awane i o tāwha moe moe i le marosi Mana tua au na lea tua loa puno mai Tatalo mo so taui Se whakamali e o le tō whai a whiu se mo le tō whunga. O aso mai ini whai whape nei o te misi alo whai le tō whai a whiu. Ia ona o le ngā se ana o le mai ini. Ia, tālo si o sau i alo i e tau mawhitanga whai mawhai ainga o le reia o li o le aso le tupu. I nisi o ngā ruenga a whai e le o le tō aso tutongi le rei. Ia o mai tātou o uma le wtalenga ia le ala au kusofia le rei o le Enterprise Motor Group i Manukau. O ia lea o le tātou wha o le tanga i le nei awa. Wa tala wantu la wantu wha lea la mano le whaio le whaiva. Ia malo whalo sa i le nei a vaiasu. Ia, malo fo ile. Tawa tai fo ila whitarenga ponga mua. Ia, wa lawa le. Tautua ino se tātou atu no. Ia, whaftai fo mo nei awa noa wa. Mo fo isi mātou au nanga. Ia, whaai loi fo ia. Tulanga fo ia o le mātou fo ia au nanga. Ia, ma wāri sila fia se tātou atu no. Ia, malo sai fo. Tātou te tau whai wha malo lava malo le o le sai ia malo foi. Ia le tau wā tai o te lilo i epe te tau wā fia tu le ngase ngase o siup te mai a fiu. Ia o le ngase ngase lo le ma ini ti munga le ala. Ia, sa ma san ia ua. Tau whai e wha alo ese male. Langa po lele o lo whautua mai nai fo mai ia. Ai o atai nule mwhaina, ia lono wingo whao ngā loa, ia, nai wala au. Ole mea lau te fia i lau tale ngā le ala. Ole tau tino o le solo o le tamalo. E kira o alai se aka o se kāpat. E sa o le kāna na whaafi e ri whaia ia se mano vare o se. Ia, malo le o le sai, malo le malo si wa afa fo le reiva ia so. Ia au te lo le tau mala uranga pe ia o le aso pisi au tau. Ia o le aso to nai ma le aso sa foi. Pe a maua le ava. No, malo le malo le tau antai. Au mea so whinanga. Ia po fa pe email le tau mala uranga. A le tātou fa le ta valea lea. Ia, whaaftai mo le mātou wam noa. Ia, mo hoi ne lau lau e. Whalupa whatalo whatuai si o tātou atunu. Uro mwhai o na maua tātou pāsala launga nei tū lau le. O le aso, ia, o te le o longa se langona, ia, o loo tātou tau whai maua le. Soifua lau le, ia, ma le. Soifua maua le nei fo i tū lau le aso. Ia, au alwhia ngai e mlawa singa, ia, la tau fo o loo. O loo fua mo, taptapua i mai i whale. Ia, o loo, tātou no loo. Nau whangia tātou le, tātou tau whai tosai le, na lofo le atua. Ia, ai ole, tātou au nanga nei le Enterprise Motor Group i nei Manukau. Ia, tulanga mahani lava, ia, awha pe o loo whaawau pea tātou campaign, ia, popa motion fo lea o le gas. Ia, o loo mai whaale, to te la lea tunu o loo whai ona, whaonga ia tulanga lea, ia, mo nai se leni fo ele ngata ni mo ta avale. Ia ala ia nai se le ni tulang fulele mo
so ane fo inisi o fuafuanga a inga mtulang whapea. Ia, o iaila ia tato promotion na, ia o tawale umal o iaila whetala, ia o lau, o atu ilunga ile lua se ling se lau, ia potolua, ia walawa, ia special wau nei vai tau. O tulanga tato stock, ia o tele, ma no e tato tawale, i lua tato lo toa nei manukau, ia lo maua e tawale mai le iwa se a mai ilunga, no winga lo ye ia tawale e lalo i fole sefulu afi. Ka waho i nai ainga, ia e au ngā mo nai tamaiti fo ia le fato a mo lato tawale mua a matamata ia pe tulanga na se ngofie fo tulanga penengi, tulanga whapena, ia o le tato trade-in, ia o lo pai fo on whaia tato trade-in, pe o lo ye se tupule o lo pai o lo toi lunga trade-in, ia le pai ana tato ke kanga im tulanga whapea, ia e tulanga fo lele e whaina tongi e finance, ia mtasi eilo le payment, ia piva au tulanga masani. Ia, e ona nei fo vai tau tele o features fo ia tato tabale fo, ia lo tele tato tabale o le lua wha, lua tolu, lua o tele nei tabale o ia tulanga fo, ia o latest technology, nei vai tau, e au ngā le ngata i le safety features o la nei tabale, ia wā leo sao le tulanga whapea, ia e au ngā lava le tala noa mai ma, ia i le tulanga fo le i le fo le so swat, malama ia tulanga mo le malu se tātu atunu. Ia, o le mātou telefoni masani, o le ovaru se nao, ono tasi ono, pātasi vana. Ia, mo la tau fo i olo o le nose ana noa e suma e tātou lotoa. Ia, o lo ia e tātou taidna o le manukau ka ata o koutau NZ, e mawhai on e mawai fo i tulanga o tātou tāwane. Ia, e pai fo i olo o ia ile rinki au tafa e pai ona pai e lau finance. Ia, mai a fo i ona so tai mele tato numera na ina ia vave i le process fo i le ia matala noa mai i le o le sunga le lipule ia Terry Kun, ia le tama ia tau o papo, ia polo nei fu tangata i le tulanga fo i le o le fo hopinga, ia po tulanga fo le mo le vave fo nga speed up ia la application tulanga whapea. Ia tātou address o le 5 i le 5 fitu tolu, Waisa Whakau i nei manukau, ia mo nisi whaamtalanga, ia suma, tala au mai, ia tātou no fo, ia ma whaasoa, ia pala tonu le tūlanga fo, le tau i mo le whaasoa fo i le nei vai tau, ia mai se tele fo i o le tau mtātu i fuangan i le nei vai taimi, ia whaaftai lawa, lau talenga fo mbua ma mātou wa noa, ia tele ina fo i fuanga toe nei aso ia misi lau singa lo se ngai ai ia tapo inga mau fu se tātua tunu ia lo whangia le atua ia o pere se fu mau ia misi fu ile manuia mai tātua tapa awa langi ia manuia tele ia fuanga nei aso Samoa ia whapea lau talenga ombua ia pasoi fu ina. So i fumei manuia le tofaya le ala au kuso fiu le o le tutomala dangana ale Enterprise Border Group I Marukau. So li ni ai so sai le fo I vai tau ole tau sanga. Radio Samoa Tasilima I Batolu Amo Radio Samoa Tasilima I Batolu Amo O le wan choice full family of minuto na tala o le tula e tasi sa o le bai fo le sunga ya se uli mala lifi ma datu tala I vai fanua pe tala tasi I le awa o nei fa tala wan to ya kwanta cinema la inga o le ma to me dai mel pone Australia ya malo le tafa o malo le ngalu e stomaki hedeo vaenga malo le so fo mo ya lo sina anti Williamu Apisala le ma to me mala inga nai Perth Masalo tong nai le leva na le tai au fu le man o le vale ono sa Felila Malia Paula to ai mama lo tu to tasi mala ai ngai Waipahu I Hawaii ya mahalo ni lo tupu muli au fa tasi mai Melbourne Australia I Victoria fa tele fa tasi mai Pio Lane New South Wales
male aua le warita ya fa malo si mele fa ngol dingle sorry fa lili kopelandi ya fa talo fa gialo le sio malo ya ole ma futo mai le ya woli I tanfusi ngalo me dale bargain supermarket ole mani ya o luar kangar ka usami foi le ngai o lo foi le supermarket ki ya mo lo pe ya kong ngala la ku yo le market ya tele hata ma follow ma wi ya tanto ya pe amingo ya ngofo ya nga fa ngwa foi le ngovo kupu majiavo fa ngau gama. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Ele whaingo fia le toi fo ianto whanau ia onga ona o le taunga tau le sui fuanga wai nei. Ai o te pera ina le Digicel te whaabitoa e te ono marumalo ai I whailonga ta I lima se lau tala cash e se fulu e se ina yaso for waile te tasi e lima whailonga ta I lima se lau tala mo risila lima whailonga ta I lima se lau tala mo au se talia la fone lonsa utapa lusu tala pe siliatu mo soa barua I te ono marumalo ai e te anga wa fo ipe a whaongale au nanga le ClickX e lafo ai le sele ni I le MyCash a le Digicel I Samoa Fiti Tonga Mavaruatu ia inga o le rei whaapitoa mo nisi whaamtalanga asiasiane I le DigicelPacific.com Sekia Digicel. Life doesn't always go as planned. A family tragedy, an unexpected bill, or a sudden expense can leave you feeling overwhelmed. If you're a homeowner and need urgent financial help, Api at Finance Direct Limited is here for you. I understand your situation and provide professional caring solutions to ease your stress. Don't face it alone. Call me today on Oluolu Ovalu Fafa Lima Tolu Tolu. Api at Finance Direct Limited, your trusted partner in tough times. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Toe whatalo whatu le suafa maru malo Yesu Kiriso le Nasareta I le nei fui waanga le aso I le whapuponga le tātou polokalame olu I tau mo oe Ia whaitau ina mo oe I le nei fui waanga le aso Ia kopo e tolu alona whai upu e lua Ia kopo e tolu alona whai upu e lua O mea tele wa se se ai tātou umba A le se tasi le upu O le tangata le usao Na te mawhai a foi, o na tā ofi le tino uma. If we could control our tongues, we would be perfect and could also control ourselves in every other way. O le lu tau mo e, fua le leia upu. Fua le leia tātou upu. E o mai loi le talano ina le mea leo le laulo whaiva se tūlau. O mea nei wha manatu ia te oe. Aua le wha te le vave o ne tautala. Don't speak too quickly. O whai wha ngese le tautala. Lona lua. Aua le wha vave o na e tari atu. Don't respond too quickly. Ma le lona tolu. Ia wha ngese o na e whaia se tautinonga. Langa e mawhai o na wha o Sofia lo fofonga e tautala. Ina ua whai e sisi se mele leia te oe. E mawhai foi o na wha o Sofia lo fofonga e vave o na tari atu. Ina ua e tō tāma. E mawhai foi o na wha o Sofia o e te vave ofo atu. Se a ua unanga. Ina ua wha o Sofia lo wanganga. I le mimita. Po ua e mana au se mea.
O mea la ia e tau mwhai e whaamanatu ia te tātou. E hao ina ia manatua. E fuafua le leia tātou upu e whai. A ina ne i tātou sasi ai. Ona tua ina leo oe. Tua ina au. Muri muri ane. O mele moni e ile mau ala postolo Iakopo. O mea tele ua se se ai tātou uma. Ale se se stasi le upu. O tangata le usao. Nā te mawhai e foi. Ona tāo file tino uma. E mawhai e lau upu. Ona tu ina atu lau tino e stūlanga la matia. E mawhai foi e au upu. Ona tāo fio fia lau tino. Mai le a fia oe. Pe a whai e whaatele ngese ona e tautala. Whaatele ngese ona e tari atu. Au o foi. Le vave o no foi natu sau au nanga. Pe a whai e leo tusa ma le taimi. A misi alo malos. Hea, whamaria le atu e atu e nere vai angolea so ma lau au nanga. Ona le soa foi Yesu. Mene. Tua le fa tunga le le fui pe se pole fa ili le hamba light e fa tola le lenga au tola vo i tu sanga ua ma vai io me ma fu ona o le lau fai vai ma fu ai le me le fai tala ona o le popuna mai o tanto loto o ma kwa fa le kongula au te tu sunga ya pasta lo lani la fai le on tai le ya woli ma le fa ma tu mo i tanto ma le loto ia ma foi me sau I fafo ai pala le loto ia pe kau yesterday me foi le me sau I fafo lo loto e tau wala mai lo tangutu sei tu lo ave toi amantale tasi wo ko ku ia me fa nga wenga ko ku ia me fa longo ia le nga
le tapo inga le tunu nei tula le aso fa mai tala mo la no tapo mai tala tmo to e mana tuna tu fa le tua no to tasio fa na efeso collins i ma tianga ma le rotu tinga ile wala ali putia le maliolo na li matia overstay ai to the big pass si mai e no mani vista ta longa ta sanga ina le to ye se la capito suma lima ya onga se longa wo ya onga maulu ia fa mai ngal fa lo telino ni tala Tasili tu sanga te lumai ni mari fa fose o le fionga ma fai por kiki a fana na efeso Collins. O lona fale tua wono to tasne vasa fia Collins o tele. E winga ona ma to i ona fa no anga ma tala anga ma losi fa wau o ye tu o. I se fa ke pa ia longa lona soifanga e o no ma fana na. Lui tau le tau singo le la fana o tene to lua na o ia. Ai mai se le ngafai o lo mingam fasa la launga o lo na mariu e pena ia whaalia e salo loto tele ai lona ki ngā. O na mariu whaana na ele aso lusu tasal masino Februari le tau sanga te luai. Ta whate ia ele to tele ai ia whaana u teine la ai to lua wa tu ua ai sa wanoa ele ma whaona to e wha tu wina. Whaana na ta mariu a awa ia te stau turinga sua tupe mo whala tonga mo sosani au kilani o ngā tonu. Ai ore nga fai o lo minga mfasa la longo maliu fa po se fa na na ta fa dia yo no fali tu yo na mastianga ile wala sa ye lo ai lo na maliu fa dia vasa ile le tori sila pasifika o tala no na maliu sa fa la wai ina ai le ilongo ina o ye mo mo te tulanga pe na ye fa matala ina o se fa inga sa wa tele le ai sanga le mani fa inga le tau tu sele mar pas po minute ta o mai ai ona lo mia ai fari ai sa fa nga luenga ile aso malan telefoni sa te pe se tulanga masa nia ila ua te a fa ia nia la fo sanga ai ore te bisa ia muni loa ne ai li poti ai o fast un minute talon marilon to lua te tulanga e o mai lava le temine o lo ma mau pe lo na ma fo fau ali vasa sa ia lo le te ngata sa mo fai te tala mar fa la tonga mo tala sa mo lo mi ina tala mai ula vai le sa uni tala no ai ai ole ai lava le time e na te tapa ai se tala noanga. O se whaalingo o te focalist te whaonga i tala malie i fore hafleitu e whaelo ai i ni mea tu tia mani ai tia e whaia tanga Pasifika ina ia maua se tu sfalau ni sila. O le whaalingo o whaatamo ina le tamatonga e whaamautu i kalestete ia John Bear o whaingo ina o le ini mini mani mo. Te talaina le stona i le no whanga wata whaalia kalestete a le Christchurch Art Gallery. A olani e kilani sa falunga i vea i tala i lui tau sa te ia i ma tanga toro na inga a o tau mawhai e whia maua i ni sitini ni sila. Ta i whaaria, ta tau mawhai tanga toro na inga i whia i ni si o wala ina i whawhai ngō whia o na maua nei si tini. O se tasi o tala maari e wha wau o ni tau songa o na matua. Ta mawhau e vai te maina ni ngō maori. Mane manatu, o rea tele tuai ni awa noa le leimo i la tu e maua i tusfolau ni sila. Wharia e vea, e na te le ilo ina pe sa moni nei whamtalanga, ai o ni whamtalanga sa wha ilo ai tau mo whaingalo na ainga, e tu ulima e se ai se vahenga o la tau tūmanga nu, o whasino manga, ina ia aveai, masite ni sila. O se tamati tala vau sa e whaamaro, si ona tau mwhai e uli le ta vale, i le taimi o le whaala vlave tau ta vale sa whanoi le oro le tina ta vale, talu aile le amana ia e lea tina tala vau e a pia le mai tete por epilepsy, e aua nei aveina te ta vale. Ina woso i te tonu le ta vale ia Rihanna Cook e momoli lana whanau i lea onga ta ia i loa lava i le te tau na tau whia peuli. O le tina tara vau tosu tas tau sanga sa mo muatu o solo na mai tete. No sa ia i loa i mai lava i le taimi o mawai o le lipo tia o le ngase le na fo mai e i ua nea i le ave seolo na laitsen. O le mea le sa ia na nai lo na mai ma wha awa wai ilo na olanga e pe lava o le mea masa di ai. Ai o la suvalo no ve maru afe mare rufu test. Ta to yo so ai lona mai a aveina le ta vale sa ma foi te fala vlave te ta vale mamali wai. O le fai ungo so enga le so e fa pitoi mali lilo le associate coroner ia Stephen Bird. E winga ile maliu sa fa matuhina ile solua. Pa tasi mala ta inga mo sa ngale mu mo te telo tele mai lato e a fia ile ngase o le epilepsy. Tai fari ai ro manino la ta yala le matanga luengo felo inga. O ave ta vale maua i le mai te os fa po sei ele te tau na tango fia poiuli o ta vale ma tala noa i fo mai Faria Birds
O le aso le whaalawalawe sa mamori e Miss Cook i alona tei tama i le aonga maulunga. Malana tama i le aonga amata matoe tari ware whale, malana tama i lua tau sanga. Petai. Ta oso ai le mai tete o le tinama tau mwhai ailo na tei tama i sa sa whai le no fōre pasese. E uli le whai uli a mau le vae o le tina, i le vae penu sini masao sao ai. Mon muliane fetoi ma reis ta avale, ma ta avale vale ai, ma whanoi le oro le tina, ai wha manu o li ailo na tei, malana tama, ia Malaysia ave ta avale o le ta avale sa fetoi. O se tangata to mai whapito i vanga o whimalanga inga o manat, o le sa alo tonga wheo inga e unoma di vista. E le te taura whalau te le atu tangata asisi mai moto le Pasifika. Ai o le pēli pāre meo New Zealand koe te whalak ui whalia, o le eo se wha mua mōne nai na malo. O le pātia le Greens o amata ina se tālo sanga e tāpa ai na malo. E whalau te le atu e whimalanga inga e unoma di vista tangata asisi mai i le Pasifika. O le sa alo tonga o wheo inga o tangata e unoma di vista i le itulangi le Pasifika. Ko fai tau sanga o langlongoina e ta iulu o tangata Pasifika, e au fiai mawhiti Samoa ma Tonga. E lata i leonas fu fai na sa fia mai New Zealand mai nei, e unoma. Kilan toninga le man i stop here. Le mai ai orivo tau sang te alo mo le Warriors. Le sa ave ai ma se tasio tamata alo i luma pi sirio na lei. Ta ia lo ai e le o sa uni le kalapu e o kilani e toe fa o popolo le fenga inga mo le skuto sanga. Ma ia kolosia i lo le vasa tase mane fa o Wailand Talent alo. I kalapu ai mai se ai. Le laulo tele i tamata alo ma fia i le mata ino na ta alo le ruasta ma le balu. I le teimi sa malo ai le tau i le tamata alo sui o le tausanga le Daily M Interchange Player of the Year. Every time. O le atu e te riu mai ne i le malayo sta le Warriors of Mitch Barnett, ma soi, e na taro sia o le uina tangata mata e te vanga ina i Hawaii ne i leisa na taalo. Pa di ar faianga le Warriors and to Webster o te saalo pangia tele talapu ai le tumurese mai sa te sono le leisa i le awe pitai. O le teimi la vai step wai le malai le Australia o se tasio tama o le ata alo fasta na tau i le Warriors. Au le tevere o ave mavaenga o whaalinga o talonga lua o le liki na makeke Amerika. E ulawa se whanau nunga le leisa nau nau iai, ka sa whainga tā tena na vai ese le leo le ta aro le Warriors on fire ina li tos. Ta alo sa ta tauna ele manatu. E nai do le whapalasti e o le ulonga le Filipinga au, e o tama ma Webster, le atu e tu iai le kapi o talo sanga ina le kapi New Zealand. O se ngā yo inga o e se whātau te e mai nisi o sui o kalapu la kapi. A whaelo ai le televisa New Zealand o le talo sanga i le isa ini ale whona whātono o le kapi New Zealand te minei, e pe ona whono ai i le master nei. O le talo sanga o ta uai o te maiti o la tu tau sanga muri ia o ngā whaalo no lua po le tau sanga palu. O le ata au pi te tos futolu.
I malai whala i titi atu i se 10 mita i le 5 mita i tuelua. Ma i le malai la kapio au tele. Li patia le tāru sangaina. O le ana o le to 5 tangata ta alo i luma. Ai balu tūlanga le nei tua. I lusi fōwete to lua au tafar skalamu. O le a whase ese. I lalo swinga o le aiai e pera forfolei ni kalapu. Le le italieina le leia vaenga uma o kalapu. I te maite fitau sanga le marutua. O le a ta alo le kapio au te to sfulu. E whaonga i le afo malai. Ta mo ato te mai tia onga te sanga fitu ma le manu sa ta alo le kapi mo au te jos malilima in malai atoa. Mai a Argentina wa amate ina nei le whamas nonga wo level taringa i ai mo le vanga fo mai. Jesse uli mo tātou tala I le divaingo lea oli maua si whapoponga I le tūlai lua I lea o le dei. Le vainga dei le tātou tala o le tau mo le so mo le soa tai au. Mela ofisala ai tau winga o le tau e peo le iaia na I wanga fo I na toulu va solo I le dei a wali au ki lani nei. Feololo langi mai savili mele tu I saute I sifo I feololo I alona I mai le fiafiana nei. O le ango atu le la I le tois full family telling to live valu le po ana nei o le mafanfana o le so bo au kilani e lusu na tolu tikiri ma lu I le po ana nei e se fulu lima tikiri o le vengo la so antai au e o so ne le la I le full fitu minute te ai ia le fitu I le tai au o mai o winga o le tau I la so antai au la vapela ona Iaina I wanga I taimi o le tai au, o le whaasolon tule I na langi le lei taimi o le awoli. So vili angi mai le tu I saute si sifo. Talavan tu I Samoa, le venga nei le talo le tau mo o tau. O winga o le tau o au susua sa vili o le matau polo o le ofitia I pēr Samoa. Peitai, o se vaenga o pēr ma o le ea, o lo hanga I malia mai pē I sa sa I lunga o le antaro. Mai au mai a o matimu, e a fiai I nisi o taimi. O le somo Samoa whaasolo ne awawa matimu to ulu va salo ai e whiololo le mafa ai pupu o whapea mawila ma whain tili nisi o vaenga. O le venga mala aso han tahi au o le ale lei winga o le tau se ia whaangana ai ia nai timu pupu o le ai. Tulanga nai pe o le iei winga o le tau I le so se mala aso han tahi mo au kilani ma Samoa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Eva aya kula oi ali wasa asa mai nga oia ei ua pule lava ye yanga ia oi ea Saula ia Siva mai se yo ufa a fiestia Umai Ungaluenga Pa a tau pati So pelu elu e mai Susaupanga Tini pe tama Naga oe po o toi ina Uma ila Andi pila Wali kama Shaue lava Famole mole Iai fo I selo matua Ufa asina Fami se misa Wali tini Shaue lava Famole mole Siva la ia ile musika E whamanga ia I la weva Auli pusi a la panga
misa. Au manipo, boy mafuko foot ya au manipo, boy a winga foot ya au manipo, boom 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 chicka boom papa oh, 5 6 0 low key no, Kayla record yo, son of the S A M O A way night and day for my people, the Malo people, the Ausu oh my fight, yeah yo my la ya let's go. Si va la ile musica, if I'm not ya la weva, auli fusia la panga, etupu ai foi o se misa, ya i fo i se fa finge, vai ma soa, fa so mo, wali kama shaua lava, fa mole mole, ya i fo i se fai lele, fai sana se te fa lai pankeke, wali sunga shaua lava, fai lau kama, si la ile musica, if I'm not ya la weva, auli fusia la panga, etupu ai foi o se misa. If I'm not la weva, auli fusia la panga, etupu ai foi o se misa. Le Sons of Samoa Malekila Records mo le divang la wuli do sfunu vanu mala fa vidute o te ni le July tasi fa malu no an le fa le tono da tu telefone le ya wuli mai se yuli joy tom free to ya se temi o mo ya le wa se tu le va le wan ya sfunu mala iva vidute o te ni le July tasi tal si lo so long le fu fuanga fo le da tu le ya sululu le wa fa tsi mai el fa tu ya annual to tomala udanga le ka for you ile lua I vavalu ia po le tolu se lau fo I Great South Road I Marurewa ia wa stand to le poti o le dea so lulu dalava eni malo ngā lua ia malo ia le mea kongwa le ngau whai kua ia se o sai mai alai se I koe anu waku ka si ala ka ua I le vaenga lea ia ona o toi sa waila ia le fista to tala ai o kia lu se memma o le wa sfulu iwa mala afa medute o te ai nei ia le tasi
Ole maua pule, ole maula maleta ua, ole mau Samoa mo Samoa. Tatu mga masani Samoa Lawang anu o taule loa Lawaki alang o na pesio iuleo Ele pule ni palangi ola Samoa Ole mau a pule Ole mau la maleata Ole mau Samoa mo Samoa Ele mawhai e vai na tenei a le alofa Ele mawhai, ele mawhai, ele mawhai Lauaki e langona pesi o iuleo Ele pule ni papalangi la Samoa Ole mau a pule, ole mau la malata ua Ole mau Samoa mo Samoa Lauaki e langona pesi o iuleo Ele pule ni papalangi la Samoa Ole mau a pule, ole mau la malata ua Ole mau Samoa mo Samoa Supermanina, Reverend Fa'a Lafitele, Falefantu in Nari, le Divine, o la Wole Besi, la Waki, e la Gona Pea, CEO, e Uleo. E vai enjoy for o tato, Polo Kalame Fa'a, solo fa manu luan tu no le, Fale tono le tato, so tainga le ria, Wole Maleo, Dangadala, Car for you. Don't feel jele, au in City Al Radio, Samoy Fa'a, Leale, Tulang, Stem, ye le, toy mamma. Yeah, Jamawale to Tomala Dangadala Car for you, Le Lua Vavalu, Great South Road, E Manurewa, well, Yella to the Meranavala for O Valu Sella, Lua Lua Fitu 5 on Valu O Valu Sella, Lua Fitu 5 on the Valu Yella to the Mera, and Tivala Yama say, yea, yeah, from Talang O Malavai Winga, E Alanto Da Avale, yeah, Epe on Fat Tawina, the 4 Evita. A feel of German to my town of a man, also 4 million, or my oil, the ya woli. Well, Montana Dow shall see the me for Lily that will ma ul. Yeah, town follow my late to a machine, savage. Yeah, or no, or to a lay too long. Yeah, we'll move me a little mill of ma fun. Yeah, I on a equal or I know of my fun for Lily oily. Ele fale tana valava le yale apa ele di vai tau mai lunga fa tau fa anu ye sina savidi e na ni te wa matapongi ai se ia pe ko matapongi ya o ele ana le ufuma ia ma ka ko prankeki yo le ya fa malanga mai lunga wa ipo a mai ia ko nga firinga ye ko kong e longo fia wa e moya to le ponta la militaia wa pa ka lutino o lo winga ia o nei ele mele fa to anga fili nei tono o lo prankeki
ia ele ole na ia tonu ata to momi le e fa ngaina ia po fa malu mana tu e ye fo le life span e ye fo le umi fa tu la ngaina e fa ngaina i me yo fa malu a me shanga ko fa malu ye si puring ele fa ina le fa malu le momi ia or kamanga ngor ko kava kwa ile si ye o so mara ko me ata o kama ye si puring we fa longo fo le lo iku wa makanga dia di me ye au ka fa ngal mo le si puring wa tona fa ye sa fo fuanga e ke fiwa fa mafia ku e ke fa longo fo ile e pe o le pa or si vi o le merka vali e le fa nga o e ke fa longo ku si puring o le moenga o i o longo winga a fe was furu ka usanga o fa nga e wa tona fa ye se fo sui ia le fa malu o lo moenga ne le nga ye lo na taimi nai tawai o na sui o le ye ia au onanga o le nai te wha funga mai le tutu ale Radio Samoa e mawhai o na wha tawi nai tātou o lona ia o ngā kongi na ia o le meanga ka o le kupe haru au ngā o le nai avatu a wā lo soi fua malo lo ina e se le tāu o le mea o le lava o le moi a lava lau moi e te ala mailunga e te malosi e le vave nau solo wita a o le mea le o le sioki o le moi ai mafua mai o ngā o le whiri longa lua o le o i o spuringi o le moenga karuai lo o so i runga o ngā moenga e rea o so i runga o mukia ia wa tauna whai e sau fuafunga ngā o ka kia kula vai o tafu pu le stafu ne i le lao lona sa ia na o nei vaengana wa le uta pena tātou mole tau ma lulu Alofa no pita no mafaali sofina ngalo e winga ile lumana I o taunanga mai. E mo bia le pule nga no au kilani lau soswani. Ile whainga wana whai unga tausele ni moati na e ile tausanga o lumana nei. O whatara noanga e winga ile fuwhanga whare tausanga ale pule nga no le watatala se I au lia le aso lo se furbalu o mati. Mato te mo bia sofina ngalo whalia e winga I nei fuwhanga mora tātou I tulangi. Mo nisi whamtalanga ile awale whaali sofina ngalo asiasiane ile akhavousay.nz/our-plan. Hei, au ona ia vea oe pei o isi tangata e manatu maa ili wha iti ngā. Ele na o le inu le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua I le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se e pele le nā tūlanga. Aia. Ave loa nei o walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo o fie, ma le mea sili o na tāua, e le totongia, e ma whai foia na whaile tui le baisilin, e ki lia atoa ai, saula ia Samoa, i le nei vai tau o le tau mawhanawhana, ia tausia le leina I o tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tongi fitinga, mo nisi whamatalanga, sa iliana I lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi I lunga le upenga ta whailangi, Stop Sore Throats.nz. E te mana oi maua se lumana I manuia o lo wā tali I polo wā whawhine. Wa se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School le au aunanga. Na whaavai le nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nai ngangana ale Pasifika I le NCEA, STEAM ma le waka ama. Maua fua o fua onga tai le aini pili a onga. Wa uti ava noa mo le lua o lua lima. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le o valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. O valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, Tasilima iwa kolu amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word, faith now. Come on. Au te whawhila foi tātou atiru, mai tātou polkalame, I le amatanga o le nei aso, ma lor soi fua manuia, whawhitai le atua I le nei avanoa. O le salamo e iwa se fulu, al whai upe se fulu lua, se I o se fulu wha, e whapea. Ia whapea o nei awa o mai ia I mātou, e whaitawina o mātou aso.
ina ia maua i le poto i o matou loto. O le upu e whapengo oe na sole nei. O le soifuanga le nei e puu mama ale ale. Ia e manatua le mea ua lava le nei. O le soifuanga e puu tele. O lo fatusa e au na foi leo ia kopo foi mai. E o leo langa le nei e peo se puao na ona ni ali mai le tae ao o ngā moua i lea. O le aka o le whatau wa ama puu kele. O le awanoa tātou te o lai. Me longa lua e mawhai o na e wa ai leo langa le nei. O se o langa e anango fie. E ma ale ma anango fie. Le wingo le ma ale ma anango fie. O le mele o le whaingo fie yung kako woki. E le se mea whainga tālo lo woki a tātou te oti mai. Tātou te woki mea fwoi o wha mai. Cancer o wha lave te tupu. O lungo au wala. O isi tangata pe alu kai. Ke iau pa u se popo pai le unu se turo. Lei mawhau wingo nge i oki ai. O le maa ale ele o se me ananga tā i tātou. I lo foi le kala kuspa il foi le mo morkon luorkon nito e faal foi upo fikunga e mai o tātou o ipu anango fie i kako. E teia ngo fie o kako kingo i meo leo langa le ngei. Kako ke hoki ngo fie, tātou te mamai ngo fie, kako ke a whainga i whalave lave. O isi tei me ke kei i alwhai maskanga. Wei lo askengi foi leo. O umalo los ke ya e mafo pe sole o kala ngo nge e nga fio manos ya ai o leo langa nge le ngate na pu tele ai ana ngo fie mama ale ke lo lan mafu angana na ilo e mose le fata wa tele o leo langa nei mafu ai ona ya ila na tatalo longa le e ta uai upuna tu se salamo fa mel tatalo mose le tu ai ia o mai ia I loa o na whaitau o matou waso. Ina ia maua le poto I o matou loto. Lele wingo ia upu. Ai koe whaitau le lei paraphrase isi ngana siling whaingo pi. Whai mai ia ngose. Le tuai. Ia awa o mai ia matou I loa le puu ma le whaitau waa o matou waso I leo langa le nei. Ina ia matou I loa o na whaonga tatau. Haso uma e tusa ma le wha moe na e whai ai mātou a e loa le melnga o ngā o leo le poko I lo loto ma e loa o na ola I naso ma le kaimi pupu ua o mai le tua I te oe. So le fisiri la mo oe le aso le ngei o a mai lo o langa I le nei taimi o e loa e le tele ni aso e ke soifu ai kusa po le alo maa lo singa I ai I e loa e maa ale lo o langa ko le ke le angi kai mi aso ke olai a fai o e ala e ne tai au ka ku ki masangi level ala e lo tai au fai tatu talo tatu fai tai le tua I le aso o fa popo mai I le soifua me le ola but awane ngalo ia te oe e le ngata se aso ngai ke maka ku o fa popo mai ai te a fai ke ola I le aso le ngai o le nga e minus o le ngai ko e se o aso fa te ta inga afa pe ko se lau waso ye ko le langi ngai ai ke ua e ala e kai au ngai ngala ko fio waso ye ko ri ko lo kamale pu e ngai ko iwa was afa pe foi o foi tai au e ala ma no si foi fia e au dia foi les la ke mika fa pe ia fa popo mai foi les yes ai lo ko iwa valunga yo menga ko o le countdown no waso ele o e ke le o alunga I lunga o le ko ese ke o langai ko ese ke ola kaya ko ese winga olo e fa solo I le puu ma fa tau waa tele o waso so ole me mongi ala e tele ma fai o ngai loa pe ko e fia ngai o waso ye tutoi ai me sitting en ka ai ma fai ona e loa ona ola ina o waso e ala lea I lo fa lango I le tua a e whaalango I le tua ma e ola inga se soifuanga e vi ia I le tua mea ngā kau o lo I loa o na ola ina o waso so no matter la pele umi o waso pe ke rei loa pe koe whianga iau mea ngā koe pe koe kasisinga ua I aso koe ke lo ele se a whainga a le mea sili o ngā nanea I luma o le tua o le kua inga o langa ngā e ola ai pe pupu ai a e ola e vi ia I le tua ua tau lau le wha moe ua iai lau wha moe nga I le ola ma le wha vau le tua
e ala ilo iloa o la inga waso fa fela o la inga waso e ala le ilo talia o le li fa ola o Yesu ilo olanga o nga e ola le i se olanga le ku mau a o ilo e ia ilo fa vavau le fa tali mai so le upu mo oe o le soifuanga ngei pu masa sa fa o nga ka tau aso ke talia le li fa ola o Yesu ma e ola i se olanga e vi i ai le tua a o matou ina i loa o na ola ino matou aso e ala i se mafutanga ma lo walo o Yesu ina ia vi ia la wafio yo matou olanga whawhita Yesu amen. Kia ora, talofa lava, ni hao. Celebrate Auckland's vibrant cultures at World of Cultures Festival. Enjoy more than 130 free or low-cost events on offer across the region. Search World of Cultures for details. Presented by Auckland Council. Beta Drive Doctors, i le taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua.
mo le vainga o so sanga se pe amana o mia e fa tino e foi ma tui pui o le fana witi o tui pui le covid is full river mo i lato is full on tau sanga malunga atu fa pe ma tui pui o le flu pala au telefoni lua lima fitu valu lima iva valu mo so vano e fa tino ai nei au nanga o fisa fa mai mangele i taftafane o McDonald Aman Rewa i taftafane o le falitusi po le public library Peter Drive Doctors Clinics Ta pena sa lumana i manuia, masu e sa whailonga i le soifua maloloina i le Skill NZ. O le nei whailonga o le mawhai ona e au sia se ngaluenga e maua ele tutongi e amata mai i le luas futa la i le tūla. O lo o maua le avanoa mo e a lala New Zealand, whapea fo i e o lo au mau i atunu i fafo. E tele fo i nisi mta upo ese e mawhai ai ona autawina i oe. Vili mai loa i le o vatselau, fitu lima wha, lima ono iwa. Pe e-mail i le info@skills.ac.nz. Mo nisi whamtalanga. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kas futi alu. A wale sui ale ngila o le kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu. A mo. Radio Samoa. Vevela a. Kature lang isa inimay. Se whakawali now Spoon Breezy ma DJ 651 I le rivaengo la Oli le pese wa whaiko ina lau pile airport fia ea oi Mole tue melanganga whakatang le sunga le whaifi au ia pasta la whae le kopa mo le tātou polo ka lamina O whaiko ina le ari to le ola
le wo tui sfulu whambiru te ona tā leo le tula e tasi le reia woli o le wo tui maua le tātou avanoa te la roa tui le whalatui a eni o le tau tomala unanga a le ka for you I maru rewa whantala vantu eni malo le ngā lue. Ia, malo lava talo falava se umanu malo le tau atunu malo le ona sa e ne fo ia so asolulu ia ole ona tonu fo ia le vai aso. Sa o le lava o el tina matua ia o le aso le tupu inisi o nanga ia au te lofo na wa mafia fia la wale dali e. Te titia. Ia le lei o la manto le toi fa la vea tu te lo wale vana ia fia sau noa e winga ia tātou whapitoa ia mala tau foi mo le sila fia le pa ia mala malo samo. Ia whaftaila muna matua wanoa, ia leanga maulalo a te whatalo whatoa, pa ia malu se tata tunu pele Samoa, ia mo foi le wanoa te whalongolongo mei foi ni matua au nanga whatawa nei le ka for you, ia po le sori e moto foi long whaina whala uloa tu tato luno tato ala leo o le tasilima toluiva. Ia o eni nei ma le tato whatawa le lau iloa o le ka for you. Tele mana no ai le tele mana no ini se tato ta vale un faina tau no mai. Ia ai mana o mia lava nga luenga po le ngaluenga tu mau. Ia po le part time wa over ma le tolu masina en faina mata sasani mo oi. Mawalo lai sene en faina failo ta vale le ai se lai sene ai ia le lele tonge ta lafu ia ma le leilo ngaluenga e ma faina sasani ia ti o eva to se ta vale. Tolu se lau koe self for ma le wana mato e dress ai whapete fia sumai tonu wa tele mano anuai ia mato tā vale o rea iai de taimine ia whirifili le lei sau tā vale ia wā oi malo ainga ia ita tatu mai tā vale un whain whatu muli ele tato iad mo ila ato umalava tua atau mata le ainga pe toa a mata le ngaluenga ia lo maua lewa noi nei ia mato un whaina sasani e vatu sau tā vale o lo alua I pēr tato aia inga mo le cashback mo le refill ia au te no fuai lo mau pelo o no en faina matutu ina tuene nei me alo fai mai amato ia pone se tupe foi lo mana mi o malo ainga I se taimi va lava e mama atu mau kilani o fia mana mi le mato sosani lo ava no mato Facebook page o le ka for you o le nei o le Facebook 24/7 per fa pe te fia mana mi sosani na le tu lava lo no malo numera e faina sosani tuai mo oi over le salado lo fitu 5 ono valo le mato numera fua I le loko I nei o kilani e mai lato foi o mau atu e ne me faina tu ina sau apalai ia wafo se ta avalo lo fia mana mi mo le ainga mai tato youth SUV lima no foa fitu no foa se fulu no foa pe se fulu lua no foa ia so se tu ainga ta vale ia lo ava no ka for you mo e pe fa pe o e fia sile siram fia palai sa ta vale ia mai a animal ka for you au te no foa I su mai lo e fili sa ta vale ma so fa ta vale ia ma ai eni a wasa sa sania ia o malo ainga ia mani se le lava le fa ingole vai aso ia fa time ma so no to fa so So huma ia manuia le whaletu ia eni wa velavo ia ma funga tamole mori o le tautomara udangana a le ka for you I te maua I le tolu se lau Great South Road I Marurewa ia wala wala ilinga leo so sa e langa tamo I tātou ini au kilani e whapefoi ia tunu e mamau. O leo tu isfulu midute o na tā leo le tu la e lua. Tā lua tu au dātu ia tālai pio le whafunga ia le sunga ia se uri mulau leifi. Mai le tu lai tasi la uldeng ma lo le wha ma losi. Tu te manga ruenga whasi silanga leo le aso on tuai. Pose vasi que mai piti pasi na sapasui Oni tamato valipi Apa la
vali o le ftulima le rivaingo la woli lo toe valu midu tolo to tale o le tula e lua tale lua tala I vai fru ni side o tato fa linga lo tolo bailo official radio Samoa wala le longo puili e lo topa ia ma lo o to mamalu ile dei fo ia so lulu o le so se fulu mo le lua o le rima sino mati lua afe lua lima si silanga mo mo va fili ma le tusi o le songa a woni ngalo sa lo minga o le tusi o le songa pa tasi ma le lo minga o le va fili e mo ai fa lo pengo sa mo I sifo tutuila mamarua o di si tala tu o sa moa o la nga opu o le batafa yo le batai le fainga o fa le lave pe yo fa I poiponga ma liu o le susinga o ainga fesila fa inga o Paulo o si fa lo alo o fa langinga I kalesia ma le tele o le ngangana o fa alo longa e da o le fitu se fulu tala le tau na lo viso fo le radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hobble Avenue Markau e mawan tu wai sa lo minga modisi fam telanga vala mai le tato o fisa I teimi fainga luenga I le lua ona lua tasi lima I vatolu lua ona lua tasi lima I vatolu e peanga I sa lunga le shop radiosamoa.co.nz shop radiosamoa.co.nz e fai mai eiso o ka whaafitai. Silanga mo le ainga sa lua fau. O le asopo ia le manuvale I le fonganti sau. A wa o saunga saunga ta foi. Le ti ai pe o le tauti anga na yutu malama le mele. A wa lau fa fonga anga sa moa ai meise un pa ia mau lulunga. E tu mau pea mai le amtanga o antu le ngā te anga. Tu lou na lava. I le tele ma le wha aloalo e toi wha madantu o tuai le ainga sa lua fau. I le pitonu o ta fito I maangiangi. E moisa paolo mangafa maululunga e malu aisi o mātou ainga I Samoa ma tulu inga e fia o le lalulangi. La tātou mautanga masani e whaia I whai unga o masina te tasi. I le aso lus fulumaleiva o manti mai le tulai luanga I le whai le fiafi. I le mautau le taita I fono se fulu wha pe Salo Place I o Tara. Mole mana tua mai lau la fonga e whaia I lau whirangalo malie e pei ona tātou whai u whai unga fonoina. Monisi whamtalanga wala wai ia le olua tasi o valu o ono no tasi fitu valu. Olua tasi o valu o ono no tasi fitu valu whaamtai lo sinia ele tai fono male lau lau. O le isi a tātou whasisilanga mai le village, Whalelalanga village. Ua tapena I le Whalelalanga village se mafutanga mo so se tausanga po le matua. Mo le ono wa yaso e ua whae ngoina. O le ngafa taulimeina lo soifua. O se polokalame so soani e tuai ile soifua ma loloina. E whaonga ilenga ngana Samoa. A manta ile aso lusfun ma limo manti. Ile se fulu le taiawanga ile se fulu lua ile a wauli. O le rauwhanga e whai ai o le Clendon Library. Ia po le whalituksi na in Clendon. Whaafso tai vave mai nei. Ina nei te wa misi lau wava noa. E monisi whaamtalanga. Whaonga anele imeli lea o le penina@whalelalangavillage.org.nz. Imeli penina@whalelalangavillage.org.nz. Whaafitai. O le isi an tātou wha silsilanga mo le awhianga o waie e sa whanta. I le awa ma le wha alo tau waie wha silsila tua I le mawhutanga alo ma tama whanau o le reinu o waie e sa whanta I wha pēr. O le awhaia le tātou mawhutanga ma sani I le stona I nei aso se fulu lima o manti lua whilu lima. I le tulai tasi le awoli I le lawa o lutu I manga mau. I le tuantusi leo le wha li Neri Place I Mangele. Vala wantu ma le whaaloalo I le tātou mawhutanga e meiseo tama whanau alo tātou nu o lo alana mapapa au I au kila dinei. E awhia mai matala mai au tātou nu ti mea whaatasi mau tātou whilo. Iai, tālo si e leanga le lei mai le tamao le langi. Ea, pe atu sai malona whingalo mori e tielo tau soifua e malo mātou ola I le aso tātou te whilo ai ma whiawhiai. Morisi whaamtalanga whaapso te ifo le olua tasi o iwa lima lua valu. O lua tasi o iwa lima lua valu. Po le olua fitu lua tolu fa ono o.
o lua fitu, lua tolu tolu, fa ono o fa tangi lo sinia ele la fono ale mafutanga ale fi angana o vaie I au kilani. Silsilanga mo suli matama whanau ale fi anga o mangiangi. E whaatolo antu sa moa I o pa ia mausai le rei tula. Ai o le awhangatonu le ifia maina I le aunga ma le wha moe o le rei wha silsilanga. E wala awantu ma le wha alo tele I le mamalu o suli matama whanau uma le fi anga o mangiangi e whaapea. O le awhaia le tātou whontanga I le astofi nei le asas fulmaltolo o mati lua afe lua lima I le intulai ono I le fiafi mo le talano ino se mata upu tawa tele e whaia le whaatisinga I le no whanga masani o le tuatusi o le valu awa streeti o tohu I le whanga whale lunga o le mauta morisi whaamtalanga whausota iane I han tātou numera nei o le olua tasi lua valu fitu o lua o lua o le olua tasi, lua valu fitu o, lua o lua. Po le olua tasi, o valu o, ono tasi fitu valu. Olua tasi, o valu o, ono tasi fitu valu. Talitonu ala antanto filo ia ilea aso, ila lofa malanga leo le lii, fa tayo lo seinia, ele laulawa fono. Wale tātou wha silsilanga muli mo le suafa a toa mafuai upolo o tanu ngā manono I suli moni o tau mainu mau po o mau. I le awa ma le wha aloalo e wha silsila antuai e wha pēa. O atasi moe nei le tō wha ma le wha utanga I matai ma suli o lo wa aia lo tātou ainga I le mau tai tanu ngā manono e wala au wha aloalo atuai I suli moni o tau mainu mau po o mau. O loa fio I Samoa, New Zealand, ma so se tafa o le lalolangi e whapea. O le awhaia le tātou filo inga I le aso lua o a perila lua filo lima I leitu lai lua I le awoli I le mau tafono le tātou ainga I tanu ngā manono po o mau I le suafa a toa mafuai upolu. O loule awe mai o le ale tau fiai se finangalo au tasi ma fulisia iei finangalo le ainga tau pule le alofo le tua I te atuielo tau soifua I le aso tau poina e wha marantuantu e te awhio mai lava ma au mai lau taunga e pei o le upu na whai I le pēa. Whaia ma le wha anu alu tele wha apatai o lo seinia e mawha vantau o le te whono le mawhutanga tupuola latina o lo wa aia le ainga ma pala ia lii tai a kui o le a au tustusi o le mafutanga le tātou a inga. O di sinau tātou whaalinga lau taunu mai le ofisi o le Radio Samoa le rifo I vaenga o le awoli. E le tau tuamalau nanga nei le siufonga le turu Radio Samoa tasi lima Eva tolu a mo. Sound mai a tātou telefou. I le rifo I awoli e pe o na fonga I nātou le sunga I a se uliu malauli. Sau sei fai sau upu
sele male fia fia. Ai sai male fili, be ai sai ni mai ela ititi. Ngane tunu nei tula le aso fa mai tala mo la no futa poi mai tala tmo to mana tuna tu fale tua no to tasio fana na efeso college ma tianga malero tinga ile wala ali putia le maliolo na li matia overstay ai to the big pass si mai eu no mani vista ta longa ta sanga ina le to ye se la capito suma lima ya onga se longa wo ya onga maulu lu ya fa mai ngal falo telino ni tala. Tasili tu sanga telu mai mari fa fose ole fionga mar pai por kiki a fana na Efeso Collins. Olun fale tua wono to tasne vasta fia Collins wo tele. E winga ona ma to i ona fa no anga mar tala anga ma losi fa wau wo ye tu ua. Ise fa ke pa ye longo ilona soifanga e no ma fana na. Lui tauri tu singole la fa no tene to lua na ia. Ai mai sele ngafai o lo minga mfasa la launga o lo na mariu e pena ia whaali ai salo loto tele ai lona ki ngā. O na mariu whaana na ele aso rusu tasal masino Februari tau sanga tuluai. Ta whate ia ele to tele ai ia whanau teine la ai to lua wa tu uai sa wanoa ele ma whauna toi whaatu wina. Whaana na ta mariu a awa iatis tau turinga sua tupe mo whala tonga mo sosani au kilani o ngā tonu. Ai ore nga fai o lo minga mfasa la longo maliu fa po se fa na na ta fa dia yo no fale tu yo na ma tianga ile wala sa ye lo ai lo na maliu fa dia vasa ile le tori sila pasifika o tala no na maliu sa fa la wa ina ai le ilongo ina o ye mo mo te tulanga e pio na ye fa ma tala ina o se fainga sa wa tele le ai sanga le mani fainga le tau tu sele mar pas por minute ta o mai ai ona lo mia. Ai fari ai sa fa nga luenga ile aso malan telefoni sa tape se tulanga masa nia ila ua te a fa ia nia la fo sanga. Ai ore tebi sa ia muni lo ane ai li poti ai wa fast for minute talon marilon to lua. Te tulanga e o mai lava le temine o lo ma mau pe luna ma fo fau. Ai vasa sa ia lo le le tangata sa mo fai te tala mar fa la tonga mo tala sa mo lo mi ina tala. Mai ula vai le isa uni tala no ai ai ole ai lava le taimi. E na te tapa ai se tala noanga. O se wharingo o te focalist na te whaonga ai tala malie i po le hapleitu e whaelo ai i ni mea tu tia mani ai tia e whaia tanga Pasifika ina ia maua se tu swalau ni sila. O le wharingo o whaatamo ina le tamatonga e whaamautui kalestete i a John Bear o whaingo ina o le ini mini mani mo. Te tala ina le stona i le no whanga wata whaalia kalestete a the Christchurch Art Gallery. A olani e o kilani sa falonga i vea i tala ilu i tau sa te ia i ma tanga toro na inga a o tau mawhai e whia maua i ni siteni ni sila. Ta i whapia, ta tau mawhai tanga toro na inga e whia i ni si o wala ina i whawhai ngō whia o na maua nei siteni. O se tasi o tala maari e wha wau o ni tau songa o na matua. Ta mawhau e vai ta maina ni ngō maori. Mane manatu, o re a tele tuai ni a wanoa le leimo i la tu e maua i tusfolau ni sila. Whari ai e vea, e na te le ilo ina pe sa moni nei whamtalanga, ai o ni whamtalanga sa wha ilo ai tau mo whaingalo na ainga, e tu ulima e se ai se vaenga o la lato tūmanga nu, o whasino manga, ina ia ave ai, masite ni sila. O se tamati tala vau sa e whaamaro, si ona tau mwhai e uli le ta vale, i le taimi o le whaala vlave tau ta vale sa whanoi le oro le tina ta vale, talu aile le amana ia e lea tina tala vau, e a fia le mai tete por epilepsy, e aua nei aveina te ta'avale. Ina woso i te tonu o le ta'avale i a Rihanna Cook e momoli lana whanau i le aonga ta ia i loa lava i le te tau na tangu fia peuli. O le tina tara vau tosu tas tau sanga sa mo muatu o soro na mai tete. No sa ia i loa i mai lava i le taimi o mawai o le lipo tia o le ngase lana fo mai e i ua nea i le ave seolo na laisen. O le mea le sa ia na nai lo na mai ma wha awa wai i lo na olanga e pe lava o le mea masa di ai. Ai o la suvalo no ve marua fe mare rufu test. Ta to yo so ilo na mai a veina le ta vale sa ma fo te fa lave te ta vale mamali wai. O le fai ungo so enga le so e fa pito i mali lilo le associate coroner ia Stephen Bird. E winga ile maliu sa fa matu hina ile solua.
Patasi mala pita inga mo sa ngale mu mo talo tele mai lato e a fia ile ngase ole flexi. Tai fari ai ro manino la pita yala matanga luengo fela inga. O ave ta vale maua ile mai te Deus fa po sei. Ile te tau tango fia poiuli o ta vale matala tala no I fo mai. Fari a birds ole aso le fa la lave sa mo mo dia miskok I lo na tei tama ile o nga maulunga. Malana tama ile o nga amata matoi tali wa fale malana tama I luto sanga. Pitai. Ta o so ile mai te toli tinama tamu fai ilo na te tama sta sa fa ile no for pasese. E uli le foi uli a maule vai o le tina ile vai pensini masao sawai. Mun muliane fetoi ma sta vale. Ma ta vale ai. Ma fa no ile o le tina ai fa manu oli ai no na te malana tama. Ia Malaysia ave ta vale sa fetoi. O se tangata to mai fa pitoi vai ngo fe malanga ingo o manak. O sa o tongo feo inga uno ma di vista. Ele te tau na whalau te lea te tangata se si mai moto le Pasifika. Ai o le pali pare me o New Zealand ko ste whalak ui whalia. O leo se wha mua mone nai na malo. O le pati o le Greens o amataina se tau sanga I tapa ai na malo. E whalau te lea tu e whemalanga inga ungo mani visa tangata e asis mai I le Pasifika. O le sa alotongo feo ingo tangata e uno mani visa I le itulangi le Pasifika. Ko whai tau sanga o langlongoina e ta iulo tangata Pasifika. E au fiai mawhiti sa mua matonga. E la te leonas fu fai na sta fi mai New Zealand mai nei e un nome tula Kilan toninga le man I stop here. Le mai ai rivo to sang te alo mo le Warriors. Le sa ave ai masitasi o tamata alo I luma pi silio na lei. Ta ia lo ai e le o sa uni le kalapu o kilani e to e fa o popolo le fenga inga mo le sputo sanga. Ma ia kolosia I lo le vasitasi mane fa o Wailan Talent alo. Kalapu ai mai sai le laulo tele tamata alo mo fia I mata ino na alo le ruasta ma balu ile temi sa malo ai le tau le tamata alo sui o le tosanga le Daily M Interchange Player of the Year every time ola to te riu mai nei le malaya sta le Warriors of Mitch Barnett o soi e na darosia ola Uina tangata mata e te vanga ina I Hawaii ne I leisa na talo. Pa dia fa yang le Warriors and Webster o te sa lo pangia tele lapu ai le tumurese mai sa te sono le leisa ia le au pitat. Le te mila mai ste puai le malai le Australia o se tasio tama o la alo fasta na tau I le Warriors. Ai o te vede o ave mavang o falingo talo ngai lua o le liki na make Amerika e ulava se fa no le leisa na no yai ya sa fainga ta tele na vai se le le o ta aro le Warriors on fire ina li tos ta alo sa ta ona ele manatu e na I do le fa plasti e o le ulongo le Filipino au ai o tama ma Webster la tu ye le
le tulanga fa tele sunga ya se uli mo le fi mo anta to tala e pe o fa fonga ti le divine o le awoli la to mo se si ona fa poponga i le awoli anta ya e le tulai tasi ai o le vingene le talo le tau i langa ya tu le fia na ni ma le so anta ya mo au kilani o le favela official vai tau fa tu mawina ia le o le tau le ia awoli o lo fa mal mo mai winga o le tau e pita yane o le wa mai ai na i wanga fo i o len tolu mai taimi o le hawoli. O le mawhanwhana i le taimi nei mo au kilani lo sefulu ma le tolu tikeri ma lui le po anani sefulu ma le lima tikeri e ngoto le la i le toi sefulu whamiru te i le itu la e valu i le po anani. O le venga mo la soan tai au e o soane le la i le sefulu fitu miru te ai le fitu le tai au winga o le tau e yaina i wanga i taimi o le tai au fa solon tu leina langi le tau ya e fa jalvan tu ya inga wome masani samol wenga le tanto talo le tau mo to o au susu so vilio le tau polo lo ofiti ai per Samoa peitai o se vaenga o per ma maul ea o lo anga i mali mai se sai lungo le tru mai au mai au matimu e afia ni siu taimi o le vaenga mo le so pa solong da awo matimo to ulva va solong ye felolo le mafa ai popu pa pe wila ma fai tili ni sio vaenga o le a le winga o le tau ya se ia vanga da ia dai timu popu o le ai o le tulanga nai pe le winga o le tau mo le so le ngata mo i tanto nei au kilani fa pe fo i lo tanto tru i samo pa ma lo sio tulo e piki mai le fana wa onga i le tu o ia onga i se temi le to ma le usfulu lima minute o te ai nei ia le tula e lua. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
lusa fulu minutu te nili tulai lua toi fa malu lua tula fa mo no fa le tonu tatu telefon ya no fa le tonu tatu le na telefoni se temi e pe ora awina tuai e mo timdinga o le wa toi so longa le ya tatu le na telefoni e pe ora sa fa le tonu mai e le ringvangol tatu por la me fifi o lo fa tasi mai le sunga le ya Erica Vatau ole Skills Ignite masalo le onga le Skills Ignite yo mo foi le fa lo ino le tu male la tu nanga fa talo fa tu Erica la lo tsoi fu male lang yemma ya fa talo fa lo sunga le fa salau se manu I lo se manu fa pe foi la fa ngwa le radio Samoa mara so noa ya fa talo fa foi si o so tsunu pelo Samoa lo fonga mai ma lo se fo ma lang yemma ma lo la vale tasia Erica o a mai le dia woli o na fu stulanga o yele tanto waonga okay ya lo manu ya me o malava mo fai lava singa pisi o ama solicitala fola ne ama sala solutasi but everything is good so we're just working on our enrollments for the programs that we offer here at Ignite Colleges so yeah Dele, ja, maar over ja, zie je maar ja, die loopt er dan Erica, o dan to kursus sie have no, ja, og for få I fangen til stella til 4 ni have no, det må de sige vangen til, hvor det til 4 for man til mail til nu for man. Ja, for tala var man mat så no. Ja, ole for så langt man nej så var man så på kalame eller ofoina ili matsoa onga lo maboya vanua mo alo mafana lo mai tsausanga sulu asu ono ile lua falo maboya vanua fuli I plokalame lo ofoina na matsoa onga lo novina le se tsongi ele se tsongi I plokalame ya peole police defense malom fana lo mana o vela tsoma tsanga tsale o lo manai fa pe fule army mal navy if you're also wanting to work at at the court or corrections, this is another qualification that relates to the industry. For cookery, hospitality, solo mawaya vanoa, moalo mafana marisitau sanga suono talua fa o lo fuli lava polo kalame. Olo mawai for ia vanoa de matso polo kalame la lea o le ingilisi mer computer, o lo fuli lava polo kalame la lea, o lo polo kalame la lea tau lava na suono anga ilunga amalo maupea vanoa matso vasinga la le falisai ao va pe fole awauli au le prokalame la le se fuia vaiaso malenga songa fue tau la sofaraine me le prokalame la le fisoni atu tu sima tau sala fa Britannia va pe fole fa nga ino o le laptop so how to access emails how to send out emails o lo maupea vanoa la le ina matsoa onga Mana tua foi afe mana utilizar ma sopolo kalame saulava you have to be a New Zealand citizen politikisengi fa pe foi le New Zealand resident fa saweli sitala ya mana mi lava ya your ID fa if you're on a visa ya mana mi lava lo visa malutus for lao o mawa foi ya maswa noala lea ile matso polo kalame la le healthcare o lo mawoia vanoa e fuli healthcare level 2 polo kalamila le fa malo sila le va ingo tatso tsanga tamatsua I Rest Homes fa pe foi fa le mai ma clinics e le foi ma polo kalame e mawalo vanoa tso a mai al polo kalame e mawa foi yo lo vanoa e matsofisone tso so singa luenga ile industry na e study ai so lo mawa pe ya vanoa na le na ile maswa onga fa pe foi a foi tilisitala matso I so se polo kalame lava matsoa onga e mau foi ava noia o le fesoni o tomato le fengo laisene me soni lava le matso company ya laisene fa pe foi aloma fana po a inga foi o lo mana mir fesoni to get to course we also support within topping up your hop card fa pe foi we have travel allowance that we also help with I tato tangata o me le sitala so le matupolo kalame la lea po le matole sitala fola le amata le aso tolu tasi o masi no winga to lua va yaso na masa matso le sitala so afai foi o se na tima fa o suila ngol winga pe fia o oni to my fo o lo yele matsoa o ngai me faina fisoni aso
me fai ona matso Fesoni atu I le filifilia le kosi pro kalame sa o lava ia o esto me fai lava na e su mai le matso ofisa o le iva valu Kurzworthy weary iva valu Kurzworthy weary me fai foi na e fafiso tai mai matso le matso telefoni o le o valu selau lua selau tolu fa lima o le o valu selau lua selau tolu fa lima a fai fe civili mai ale salia ina le telefoni a wifi lava sino matso pisi fai lava na so sai mai le nei sanga salo sala atu ile o lua lima fava luta silima lima ono o lua lima fava luta silima lima ono via o ava nola na o lo mawa de maswa onga fatsai Mano vau tai Erika Maruia Telinga luenga o toi ala nei a lua a wauli a tātou toi whilo ai fu stebio mua e mantua pēa u whala au sio kei fo fa pena foi so i fo ia ala rewa e whafunga jele tau tumalau nanga nā le sunga ia Erika Van Tau Male Ignite Skills o ala tau courses e pio nā wanoai ia le lista tuo tātou aloma whanau Walau le ovalu se lau, lua se lau tolu whalima, whaingo fiol numera. Ovalu se lau, lua se lau tolu whalima, monisi wha mantalanga. Lawalu suru no malafa bidu tuputa ina ia le tulai lua le tautua whaawam. Ale radio Samoa tasi lima iwa tolu a moa wheo lewa toa maam tumai. Talo whamano sui fua wa ile whana wa onga i e tua i piki la tau. Fiu fwe leo nei tamite nofa mai. Ya nala vai toso la walau idi whamole mole alo, please. Shika, la radio Samoa, lua lua mai, washishi mai. Radio Samoa, tasili mai, vatolo. Radio Samoa. Lo nu ue Samoa, wai la le vasa, la oe inu.
te filo malu. Ole tu feel it in Samoa ya mala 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 tana le sua. Le palu ava male sula tonga ya mana tua. Ya mana tua. O tu pula ngatala bo ine ya so. Kasi mana ufa ali ali manu ai ti le fa Samoa una ole nanu. Pa mole mole so te filo malu. Now ya e mawale poto sili sili sili. Awane ya ona olo lua ia sili sili lo loto. At ASB Polyfest, experience passion, power, connection, legacy, and culture like you've never seen. ASB Polyfest, April 2nd to 5th, celebrating 50 years. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Talofa Samoa se o atinu pele. Ua tatala ina nei la matau fale o loa o le leata i lai Super Reds i le Onovalu, Michaels Avenue, Ellerslie. Molo fifonga tau mafa. Ua maua nei le matau talo fiti i le iwa tala iwa le kilo. Talo Samoa i le valu tala iwa i le kilo. A fio mai loa i le Onovalu, Michaels Avenue, Ellerslie. Po le telefoni mai i le olua fitu, lua lima, valu fitu. Tasi lima iwa tu, amo. Yes! I make you right. Oh, Masina. Italy. Ya te ia o io e fi fata si pe mo e ilo unia. So whakamali nā o le sunga ia pe se tā puni le rivahi o la mo le bala pe se ua whai waina moe i le pō masina. Ina wa se mali antu le vaola tanto wanti le fo I vainga la so ya lus ful male lima mirute ona tale o le tula e tolu le fo I vainga la uli wa mai aya le mantu filo inga momua male to mala undanga le Auckland South Immigration ya le wa to mo le ya va no ya po le fo I lau e fa pelea ona fa ala wi lo antu fo le lan tu mala undanga
E langa te leo ni si o mata u tau whemalanga inga e mawhai o na sosoani e join le la tutua. Yeah, male la tu nanga. We have in the studio with me this afternoon a very good-looking young man in the studio from Auckland South Immigration. To the left, we've got Bill, and to the right, we've got Mr. Antish. Welcome, gentlemen, and Tanafalava, Mahalola Soifua. Alava, welcome, and very good afternoon to everyone. Bill. Yes, Talo Falafa, good afternoon, everyone. Wonderful to be here again and ready to answer a few questions. I think Tish wanted me to go first in regard to mentioning one or two pertinent topics that are about at the moment. Obviously, the hot topic for many Samoan families recently was the government announcement of citizenship for those born in Samoa between 1924 and 1949. So there is now an opportunity for those people, and if they happen to be married, their spouse, and also their children, providing the children were born before 1949, they all may qualify for citizenship. So it's definitely worth looking into, and I know that every family's situation is slightly different. So a good idea is to make an appointment to see either Artesh or one of his staff at Auckland South Immigration, and we can go over your family details just to see if there's anyone that does qualify in that newly announced category, which is very helpful for what I believe there's around about 3,000 people approximately that will qualify. So I know some people are up with the news already, but any of you that are not, please give us a call, make an appointment, and come in and see us. We'll go through the detail with you. That's right. Would you like to add anything on to that, what Bill said, Atish? Well, we suggest people to contact us. We normally have our phones open. We work Mondays to Saturdays, and I also go to the office on Sundays. So we every case is decided on its own merit. So we obviously need to see the dates that are specified in. Obviously, it's in most of that information is already publicity available in the citizenship website. However, we need to make sure that the person meets all the requirements before we proceed. We will not charge people consultation for those things, but we will we'll guide them accordingly. But we will see each case on its merits, and that's how we decide whether we will proceed or not. It's no point if you just do the citizenship application and later on you find out that you are not eligible and you spend a big amount of money. So it's best for you to contact us through our website or ring us on our 0800 number, which is 0800 168 472. If I'm not there, one of my staff will answer the phone. That's right. I believe you've got something to add on, Bill, to what you mentioned before about the citizenship. I think whatever immigration has done now, the citizenship team is quite good for Samoan citizens, and it looks like it will generate better economy for New Zealand, and people will be inclined to live and work in New Zealand, and probably they'll have more privileges. They could go to Australia or visit countries, because anyone would like to become a New Zealand citizen, but there's a way around it, and there are some character issues that you have to be taking into consideration. So sometimes it can get very complicated if you have a lot of character issues. So we ask them to provide all the stuff from Ministry of Justice, and then we see if there is a way around it, and we sometimes, if it warrants a character waiver, then we assist the client accordingly. Bill? Yes, no, I agree with what you've just said. Is there any other particular aspect to residency that you'd like to talk about? Yeah, with residency, obviously, as there is a thing called Pacific Samoan quota, that is about 1,100 people in a year.
people do find that easy to, they think that it's a lottery and if they get selected it will be easy, but then the problem that we see in the Samoan community is finding a job offer. Before immigration were quite lenient in trying to verify all these job offers, but now they ask for all the financial information, the GST and stuff from the companies, because I believe there has been some reason behind it. People must have been doing, there must be job selling and stuff going on which is illegal. So that's why company has, the Immigration New Zealand has put a more tight act into looking at those job offers. But however, all the other visas in terms of residency like partnership or skilled migrant or visas on the green list straight to residence and stuff are decided on its own merits, and if the person meets all those requirements, then obviously they can become a resident. But the better way is getting the Samoan quota. Otherwise, recently they've announced that the primary teachers are able to be in the tier 1 in the green list. So if they meet all the requirements, then by all means they can contact us, and we decide each application on its own merits and see what the eligibility criteria is before we proceed with the application. That's right. Yeah, now mai mo fa funga chile tatu tudo o ile sunga ile pule ya Atesh mala sunga ya Bill mai le Auckland South Immigration o le numero land to telefonio le oval sela tasiono valufa fitulua oval sela tasiono valufa fitulua mfai ona fa nga solo ai ipe fa tino i le talo sanga mo se tini le wa mo i lato le na fa marugi na ile tatu tu la fono fo ile le fina wina ele sunga ya tu yono o le panti ile greens ile soifuane le il ventaulo le afi se lau los fun wel fanga ile afi se lau fast ful maliva le la un feo so soni tu ile tu tu mala undanga ale Auckland South Immigration ile fa tu wina le tu stal sanga e mawai ya lau siti seni na pe afena e soifuane ile vale o tu sanga na le lua fanga ile fast fulu Maliva. E langa te fui leo o le me whai ana fsosoni atu le tūlanga o an tātou visa whainga luenga. E langa te leo. Ia o lea fui e nei suinga lai te o visa whainga luenga. Atesh, I just wanted to touch base on what you said about the visas for work visas. Now, what if a company in New Zealand offers a job, right, just to get the person over to New Zealand, and when that person arrives, there's no work available? What's your advice on this? My advice is for them to possibly check. I mean, what we have gone through is recently with some other countries, people just do fake job offers and stuff, and that illegal advice, illegal license advisors, they just try and there's lots of unlicensed activity going on. So if they're not sure, they should consult a professional like a licensed immigration advisor to find out if their job is genuine or not. But once they are already in the country and things go wrong, before they used to have a migrant exploitation visa, and that is no longer effective now. Obviously, immigration does all the verification and make sure that everything is correct before they approve the visas. The only thing that we see wrong is if the person comes here and then later on they find out that the job is no longer valid and stuff. It can create more issues with the employer, and they might lose their accreditation if they find out that they are doing things which are incorrect, or they are deliberately trying to jeopardize somebody's future. Obviously, the people come with a high prospect of coming to New Zealand to work, and they've got high hopes and they leave their families. But we feel sorry for what goes on behind the backs. But if people do that, then obviously then sometimes immigration give them couple of months so that they can do variation, or otherwise they can apply for other visas. But if it doesn't work out, then obviously the employer is more into questioning, and then they can lose their accreditation, and they can also be fines, because before the accreditation employer policy was much more relaxed in terms of verification, but immigration is putting a very tight eye onto it now, and they verify each and every document now
before they let the person get the visa approval so that they can come to the country. Thank you for that. Tesh, would you like to add on, Bill? Well, yes, the system is much tighter now than it has been in the past. One frustrating situation that happens is that a person will come from overseas, get started on a genuine job, everything's going fine, and then 6 months later the employer runs out of work and lays them off. Totally unexpected, and that person's got an immediate problem. Their family may be on their way to New Zealand to join them, and here they are being laid off from work. Where do they find another job? Sometimes some of them do find work reasonably quickly, others do not. So it can be a problem. Out there at the moment, there's a lot of uncertainty in the economy in so far as small business and medium-sized businesses are concerned. Some companies seem to be doing quite well, others have got what we would call a sinking lid policy in regard to their employees. So all I can say is people need to be very careful as they possibly can, and when anything does go wrong, particularly if they've already landed in New Zealand, then the first organisation that needs to know about it is Immigration New Zealand. They need to know urgently if a job situation has come unstuck, because obviously the visa that person has is immediately in jeopardy if they get laid off, and things have to be sorted. Where some people go wrong is that they do not tell Immigration New Zealand the strife that they're in. Immigration New Zealand can guide them in terms of what they should do next in terms of the time that they've got left, and they need to make sure that those who should know do know about what has happened. I wanted to add to that. If the person under Section 58 they are supposed to in their visa, it clearly says that it's a change of circumstances. So if the job is no longer valid, they should be informing immigration immediately, so that they put records there, and then they are not left into breaching the visa conditions, because once that happens, then the future in New Zealand will be in trouble, because if you do variation or any further visas, they will be questioned why you did not inform Immigration New Zealand when your job was no longer valid. Am I right to say that the simplest explanation that we can say about Immigration New Zealand is that you and me or us are actually doing something like, putting in an application? That's when we don't get into trouble with Immigration New Zealand. Does that make any sense? Yeah, we do ensure that every document that is provided are genuine, and then we see that the job offer that comes, because there's a token thing. So we make sure that all the documents are coming out is correct. In saying that, if an applicant provides any document and which is fraudulent, like in everything, before we used to certify documents and send it, now Immigration New Zealand accepts everything downloaded from their PDF documents that are downloaded and not certified by a JP. So we as advisors, we don't have all those facilities that we can verify a document from an offshore country. However, we try our best that everything is provided is not fraudulent, and then so it meets the policy. And we also check the employment contract and job description and job offer to see that it meets all the policy requirements for Immigration New Zealand. Anything else from you, Bill? Not that I can think of just at the moment. Excellent. Thank you, gentlemen. Now we'll whāwhunga tūle tātou. Turu e taimi. Ona ua masani whi, ona tala no me i tangata ia tā. O laua maua antono whamau, ona o mome o fofo i o ngā ruenga leo fo tūdei New Zealand. Pita, e tauno mai, e leo i ni ngā ruenga. E ona e ila le me tupu. Mua, o leisa ngā ruenga mo e se tupu e tau sila ai ngā leo tō o mai whātasi. Lua, o e muso i tala noa, e winga le kampani lea nao fui nāntu le pepa whai ngā ruenga. Ona e te leo toi fia fo i Samoa. Neo, o moa mai le anto le tātou tāpulere.
There was a case that came to my attention, Bill and Tish. One person came from Samoa, brought his family, with a job offer, and they received permanent residence. The problem was, when they arrived in this country, there was no job available. So, what is your advice for people like this in our community? Was it under the someone quota or was it under accredited employer? Accredited employer scheme. Obviously, I don't know whether they sought immigration advice through an immigration advisor or they just looked at any documents. But we see that where there are certain things that immigration do to try and verify things. In the beginning, when the accredited employer policy was started in July, I think a couple of years back, it was a little bit too lenient in terms of verification. Things we used to come in 1 week, 2 weeks. Now immigration has found where the weaknesses were in some of those applications, and that's where people ended up coming here and then there's no job, or maybe they've been told that those jobs are no longer valid and stuff. But things were much more relaxed in the beginning, but things have been tightened now, and so we make sure that everything is correct. The way I deal with it, I sometimes deal with employers and also employees to make sure that we have a genuine job offer. Otherwise, people come and they sell their property and stuff, and they sell the assets and they get the family across, and they come and they are in limbo and they don't decide what to do in the future. Because what happens is, if you try to go to work in income, you will get nothing. Is that correct, Bill? Because they are not citizens or residents, so they won't get anything. Definitely, and it's a very hard call that something goes to somebody, something happens like that. So it's best for you to, we just had a case that there are somebody in Sri Lanka and he's trying to sell jobs and stuff, and they say fake job offers and they're paying money to get it. People do all sorts of things from offshore countries, but they should also do their homework to try and check with licensed immigration advisors whether whatever documents they have been provided to provide with the application are appear genuine or not. You can't just make up documents and then apply for visas and then go to people who don't know what they're doing. There's a lot of unlicensed advice activity going on in offshore countries, and that's one of the reasons IAA still tries to catch them, but it's very hard. And people do continue to pay people to get, some people charge less money, but it just works out towards the end. They have wasted their money and time, and then it gets very hard to correct things once things start going wrong. That's right. I think it needs to be remembered, though, that the majority of accredited employers are bona fide. The majority do a very good job of employing people from overseas when they need to. Unfortunately, there's a small number of employers who let down new immigrants badly. Fortunately, there's not too many of them, but when it happens, it's disastrous, because ultimately the person involved, what they have to do is replace that job, the job that doesn't exist that they thought they had. They've got to get themselves another job offer as fast as they possibly can and remain compliant during that period. And that's not necessarily easy. Obviously, they've got day-to-day living expenses to cover. They don't know how long it's going to take them to get a replacement job. But I do think we need to remember that the majority of accredited employers are bona fide. All right, thank you for that explanation, Tish and Bill. Antonio na umanino le matolo vai il tanto. Tru a fai o le dai ini si o tanto ainga o le mafuta mai Samoa po na silfiri si o tanto ainga o le ua laki le quota ia po le na fo iwa sauni malanga mai ni sita. To fisili ai o fele company na le stala ia la ua pepa fainga wenga. Ia ona ia luno le ilunga o penga tafai lang sa ili pe moni. O le mena tu tulu mai tanto ainga nei. Ya o le fa mai o le pepa fainga wenga mai ima o anu antu yo le ngad wenga i lisi ngad wenga o le ala lisi me so
Ia ua ola whanonga lo lan tātou ia na malanga mai pepe whainga luenga ia i o tātou ainga i nei. E o na tupu ai leo ole vevesi. Ona, e leo manino le mantole vai e tātou. O nana o na ofo antu lavo le pepe whainga luenga ne ia e sawa i New Zealand ai leo mautino o yeise ngā luenga tū mau. E te tau o nang e ngā lue tono le ne turu. Yeah, ma tausi ai nei o tātou ainga. Final words from you gentlemen before we wrap it up this afternoon. I'd just like to tell the audience that I'm a registered migration agent for Australian visa applications also. So people who are on Samoan passports or who need visas to travel to Australia, we can help you also. We are available on our landline, which is 092797283. My mobile number, which is 021-168-7230. We also have an 0800 number, 0800-168-472. And we got a website, www.isic.co.nz. Feel free to give us a call or send us an email, and then we'll be able to help you in any case. Bill? Yes, we do come across people on Samoan passports that need to, for example, go to a wedding in Australia. It could be a 21st, a graduation. They need a visa. Artesh now has an Australian migration licence. We can help with getting visas for anybody that needs to visit Australia. A pleasure having you guys on the program. Look after yourselves, and we'll see you guys next time. Thank you very much. Thank you very much. You have a great Good evening. afternoon to your Bye. listeners. Yeah, tai o le sunga ia Atesh Lili Puleva before le sunga ia Bill o le Auckland South Immigration Bill e whafonga J o valu se lau tasi ono valu whawhi tulua o valu se lau tasi ono valu whawhi tulua i la tulumerana wha sili ai nisi wha mtalanga i winga e matau tau whemalanga inga. Toi lua mala whamiruta mtalo ling July tot. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. Tell me
In this update, the IMF is renewing calls for New Zealand to have a capital gains tax. It's also telling the Finance Minister to make some changes to our corporate tax. Political editor Jason Walls has more. The International Monetary Fund's made somewhat of a habit of calling for a capital gains tax. It argues it would help incentivise growth in other areas of the economy. But the government's highly unlikely to heed this call, but it may be more sympathetic to the IMF's calls to lower the corporate tax rate. Nicola Willis has previously said this was an issue that she was looking into, as 28% is higher than many other OECD countries. The Foreign Affairs Minister says the ball is now in Russia's court on a potential Ukraine ceasefire. Ukraine's agreed to the US proposed 30-day truce after talks with US diplomats in Saudi Arabia this morning. Winston Peters says the government congratulates US Secretary of State Marco Rubio and Ukraine President Volodymyr Zelensky on this positive step. It's progress and we welcome it and hope that the whole thing sticks. Now it's all over to Russia. Peters is heading to the United States tomorrow. He'll meet with members of the Trump administration, including Rubio. A union warns Woolworths' major restructure proposals may not be as good as the company claims. Its spokesperson says it plans to rework its operating model, letting employees work in all store departments. They say it's trying to focus more on customers without reducing staff. But First Union Retail Secretary Rudd Hughes worries this is a way for Woolworths to pay people less for the same job. The company's made the claim that it's going to make them more streamlined, more customer friendly, but they have not had a particularly strong last couple of years. They'll be looking at ways of saving money, and this is a way for them to save money. That's news. In sport, discipline's been top of mind for the Hurricanes in their short turnaround between Super Rugby Pacific matches. The Canes have already copped 6 yellow cards, including 2 in last week's upset loss to Moana Pacifica. Prop Pasilio Tossi outlines discussions ahead of Friday's match against the Highlanders. Just our discipline was probably number one, giving away too much penalties. And like a strong team like Moana, when we let them into our 22, a team that will just capitalise on that. So if we can get the penalty count down and keep the yellow cards to a minimum, then I feel like we could probably get somewhere. Darts world champion Luke Littler's winning streak has ended at 19 matches. The 18-year-old suffered a 7-6 defeat to Dutchman Jan van Veen in the semi-finals of the Players' Championship 5 event in Leicester. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo.
So from Malina, Wayne Ola di Vangola, Oli Man DJ 651, Bessie. Jamma ola fai fai so na iwa malafu do to te ne le July tolu van telephone to man tua elega te le fa na wa onga lo tu wa onga ola dia woli fa molo fu spa to miti o ringa lo ta to polo ka lamme o fe silva tali ile afo le tolu la woli day. Kia ora, talofa lava, ni hao. Celebrate Auckland's vibrant cultures at World of Cultures Festival. Enjoy more than 130 free or low-cost events on offer across the region. Search World of Cultures for details. Presented by Auckland Council. Meka Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. O le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. O mana umie oe po se sialo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga moni usila. Ima ta au po pe o le vaita mai no whanau po nga luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, ima ta upu tau fe malanga inga. E au fia ima ta upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane i le mato Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ialu isa, i le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Ole wa se malian tu le valo wan tias fulu mo le lua minuto te ne le tu line tonu ya si fele nga le ni vango leso ole wa mo le tanto filo inga mal sunga ya prince ole tu tua mo le nga le casa beach and appliances yo na la lua telephone print on my lo fala uso manvia fa feta uso wa mai uso yeah manvia lava fa taya Prince, good to have you back on the program this afternoon. I know you guys are really busy, so what have you got on offer for our listeners today? Of course, brother. So it's always like crazy specials we have on the Radio Samoa, and thank you so much, Fafetai Telelava, for having me on the show, and giving me this opportunity. So I'll start with my first special, for this week. So that's the phone combo deal. So it's a Vivilla phone combo deal we have got with the latest Apple iPhone 16 and with the JBL Bluetooth party box on-the-go speaker. So this speaker comes with 2 wireless mics and you can take it around. So it's a combo deal you can get with the iPhone 16, the latest one. The price is $26 per week. Lua Onutala Waiyaso, and on the phone we can program you the Samoan Bible, Samoan Tusipaya. So that's a special thing we do for our customers. We can program you the Samoan version Tusipaya from Olekenese till Linga. And when you mention Radio Samoa, you will also get free Bluetooth wireless earpods. That's right, Prince. From Tomo Moipune for Funganchi, the Vangola, Ole Tanto phone combo. Aloe iPhone 16 and what to fantasy Bluetooth party box. Yeah, on-the-go speaker. Elo fantasy mona mics elua. Na ole lus fulo tala il veso. Lua ono tala il veso. Bawaila iPhone 16. I'll want to male JBL Bluetooth party box. On-the-go speaker. Elua on the mic. Yeah, chelo peshe malito ina pole lo mutui na le fale los fuluono tala il veaso e feo na proclami e tonu male tuksi pa ia e to tonu ala iPhone 16 fa ilo ye fa fonga Radio Samoa le difa salonga e maua fua antuai ia la free Bluetooth wireless earpods. Second special for this week, Prince. Yep, Lua Fapito also. That's the living room special we have got for our Radio Samoa listeners. So it's we have got 2 options in this lawn suite, and it's a fabric or leather. So you can choose either leather
or the fabric material. So it's a 3-seater, 2-seater, and the 1-seater. No for tolu, no for lua, no for tasi. Male Ottoman, so 6-seater plus Ottoman, fabric or leather lawn suite you can get only for $25 per week. Luali Matalam, Waiyaso, and when you mention Radio Samoa, we will also give you the Mea Lofa. That's right. Prince Oliver Tolo on the Lua, we will turn to City no 4. Mole potu malolo. Ole tu angole fabric. Fili ba ye o po ole tu angole leather. No 4 tolu, no 4 lua. Male no 4 tasi. E langa tui da. E ma whaifa o na moa tu ai. Ia ma lau ai. Man no 4 e ono. Lau ai ma no 4 e ono. Whaapopu ye male fabric or leather lounge suite. Ile da o le luas fulu lima tala il verso lo lima tala il verso ma wale lau siti no fo na al potu mano lo ya ma le lau ai ma fo ono na o le lua lima tala ma wala me alo fa Prince pe fa ilo yene fa fongal de fa to third special Prince. Yeah, Tolu Fapito also. So that's the 55-inch Panasonic 4K ultra high definition smart TV. So it's a TV special we have got, and the TV already have the Freeview, Wi-Fi, YouTube, Netflix, Facebook. You can browse the internet and you can do so many other programs through the internet. You can watch live programs through the Facebook or any other channel on the TV, the big screen. And the price for this TV is only $17 per week. $17 per week. And when you mention Radio Samoa, we will also give you free karaoke party speaker which comes with the mic. Nice, light, full speaker, colorful speaker with the lights. And this is a special for the TV we have, only for $17 per week. Yeah, that's fantastic, Prince. Ole fap tolo tolo. Ole we le tanto TV ole tu ang ole Panasonic. Lima DC lo na lo tele. 4K UHD Smart TV. Ole le Wi-Fi pol internet you'll to fale. Ie pole tō tua oi foi, e ola mai ima le Freeview TV, o le YouTube, Netflix, Facebook, e mawhai ona e alu iei lunga o so se upenga te whailangi. I le na ole se fulufitu tāla ele veaso, se fulufitu tāla ele veaso, e maua ele tātou TV le da, o le Panasonic Smart TV, lima inisi lona le tele. Na o se fulufitu tāla ele veaso, whailo i e whafonga le Radio Samoa, o le defa salonga e maua fua antuai, ia lau karaoke party speaker, male mic. O le winga umana pese oi, pese ai malo matua, pese tuai male tō tua oi. Last but not the least, Prince? Yep, thank you, sir. So the last special for this week is the 5-piece bedroom suite. So customers who are looking to get a bed, moinga, or a bedroom suite, they can come and see us. We have got so many options in the store. So the bedroom suite we have got special for this week is the Zuko bedroom suite, which has the whole bedroom set, which is the queen bed frame, a tall boy dressing table with the mirror and 2 side tables, 2 bedsides, which comes in different colors and like black, white, and gray. So it also has the LED lights on the bedroom suite, which gives a very nice look in the night. So it's only the price for the whole bedroom suite is only $21 per week. Can you imagine, brother? Only $21 per week. We are giving you a whole bedroom set, which is a very nice wood. And also we are giving you a mealofa. This is just for the 5 customers who come and buy this bedroom suite. And that is a 32-inch smart TV, Atamai TV, for the first 5 customers purchasing this bedroom suite. That's right. And how can the people get a hold of you? How can they get a hold of these products, Prince? Of course, brother. So our store in Otahuhu, the address is Fafikufa, Great South Road, Otahuhu, which is near the KFC Kentucky in Otahu. And in Henderson, 379 Great North Road, Henderson, which is just across the BNZ Bank. And you can park the car at the back of the store. Timings, Monday to Friday, 9 to 5:30 p.m. and on Saturday it's 10 to 4 p.m. And you can also contact us on our toll-free number, which is Owasilau Lua Lima Fa Walu 0800 222 548. And you can press 1 for Otahu store, press 2 for Henderson store, and you can also
contact us on our Facebook pages, which is Casa Beds and Appliances Otahuhu. That's for the South Auckland customers. And for the West Auckland customers, is Casa Beds and Appliances Henderson. So you can find all our latest deals, all the specials, and you can send a message over there to inquire about the products, the payment plans, and everything. And we can help you over there and also help you with your application and everything. So that's all for today. And thank you so much, Uso. No worries, Prince. I'll wrap it up for you in Samoa. You have a good afternoon and catch you again next week. Yeah, sek Uso. Safetai lava. Yeah, tofasi fua Samoa. Sek ya Samoa. Yeah, so if we are sunga Prince Sole, Toktomala Nangana, Alakasa Beds and Appliances, Fab Tolo on the Fa, Beautiful, Yele Tato, Zuko Bedroom Suite, and one to a Malay Queen Bed Frame. Yeah, I try Lamala puts a tool, a tall boy, or a dresser, Malona Fa Anta. Ia ma be tai te lua po te mai ka poti lai te le ta fo le lua moenga ma le toina po le lo tua e maua e le tele o lanu ese o le winga e ye lanu ese dam fe ona fili mai ye luas fu tasi tala ia lona pe meni le vai so lu tasi tala le vai so maua ia lau city nai pe ona ta ua o le ye le Zuko Bedroom Suite o le Queen Bed Frame tall boy o le dresser malona fa anta ma bed side te lua ai lenga tai na e fa ilo ye e fa for the Radio Samoa le dei fa se longa ya ona mo fuan to ile malau smart TV na ole mo ila to to lima mo fa nga ina le dei fa bi to lua inisi ya le lau tele o le screen o le tato free TV na over se lau lua lima fa valu il numero na le telefoni mo wai ya lau ya ufaptona ile tutumala unanga ale Casa Beds and Appliances. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Kuanandure arami, savalege mena veve. Noise.
the rocks. See the time not to over the clocks. There's a light, shadows on the rocks that saves me. It saves me. That's why I wander and follow la vida son. On the night when it takes me just where I want. That's all I want. La vida son. Miss the beat if you close your eyes. Every night wears a new disguise. And I live when a new surprise surrenders. Yeah, feel it all with a willing heart. Every stop there's a place to start. If you know how to play the part with feeling, I play with feeling. Yeah. Why don't you wander and follow la vida son? On the night when it takes you just where you want. That's all you want. La vida son. That's why I wander and follow la vida son. On the night when it takes me just where I want. That's all I want. La vida son. Dans son bleu, ils suivront la vida son. Dans la chanson, c'est toujours la vie qui chante. La vie qui chante. La vie dans son bleu, ils suivront la vie dans la chanson, c'est toujours la vie qui chante. La vie qui chante, la vie dans son. Six, five, one. They get like you got a girl, me oh my. They got a girl full of heroes down the bayou. They see Vaughn, sweetest one, me oh my. Santa got real haptic fun on the bayou. They put dope, found new places buzzing. The game folk come see Vaughn by dozen. Dressed in style, they come walk wild, me oh my. Santa got real epic fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. Take guitar, feel for jar at the gate. Santa got real epic fun on the bayou. Settle down, far from town, get in the field. And you catch all the thieves in the bayou. Swap these months by bomb, what's needed. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. Take guitar, feel for jar at the gate. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine.
But tonight I'm gonna see my share of them. They kicked off here for jar and began. Said the God will have big fun on the bike. Said the God will have big fun on the bike. Said the God will have big fun on the bike. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Samila once you lewa se fululua la so se fululua lo miru tu tending ale a fole tolu le divang la woli fa talo fa tui ma tua le da wanga yan tui mount malawa le tua yo onga le dei fo ya sululu talo tu tua mai o tua mai la onga le dei fo ya so sa e an wila onga e po le da sa e no fo le fale le ding o le tanto programma de usile matali langlongi de malosi le Uncle Sprint's Malefina's Delights o le so e fa le tanto sei poi o tole la malo ile mi tia fule o sa ni mata peding dai le fale o fu le Uncle Sprint's UNKOZ PRINTNZ de tebo wa mi tia fu le Uncle Auntie ya maleuso in mo o mai la vai lunga ina ile Facebook na ale Uncle Sprint's numero al tanto telefonium fenoval au me o telefona o le tolu fitu fitu tasi lima i tolu fitu fitu tasi lima i tolu anu fa noi o ne val au me la ia le tanto numero na le o a to me sa foi la o ngari to mich sa e fa longo le le ila wa ilo fa ya onga e po le da fo isa e ta fa o ile a onga ja le tolu fitu fitu tasi lima iva tolu fitu fitu tasi lima iva tolu o le da ua tala antu mo o tolu le fo i vai ngau da mo ia fa malo antu fo i matua ele se nga wenga fingo fie e la udan tu le fana wila onga male toi pikina mai o le tapidei no le lunch o le fo o la lava onga e male tele male ano noai tele male ano noai ia o mau tupe nei wha alu e tātou mantua mole whanau wa onga. Ia o paua le me tali ane ai. Ia o tau le whanau le alofa mantua ia te utau o le tō anga e whaiau mea onga. Sau le li poti lea kuata, ma lea fwoi kuata po le whai ngol tau sanga. O nai u le leila au tau whainga ali tamaiti. Ia le lei. O le whakua mangianga o ka uakua. Ia le ngor kampangi le sponsor inga le tātou pulukalambe. Se i vidi mai la cha mai cha o le ale ngoa o le company le langolanguina ia le tanto polkalame nei o silman tani mai la so foi o le solubu e ese mai le finance delight o le company le langolanguina ia le tanto polkalame li cha cha mania no cha o tu ia e tu longo tono se i faia e le taina le fa ile a fine I can feel the morning
Mr. Cowboy Bo Sam Chukuni Lidivangola, only Malapese, una Paloma Blanca. Lus volume chalo join talo link July Fanta Mighty Le Polcalamine of Silvertali, Lango Languina Malosi, Ele Company, Oiling or Company, Alusu, Maivala, my Tolo Fitu, Tassi Lima, Tolo the Whale time to Wall out for 2 long and Lena Talo for 2. Talo for 2. Talo for. Oh, I'm you. One year first try. Sandra on a day so after 2. Yes. Why not to me Safida Onga? Ole math male reading. Math male reading. Why not to reading in Safida Onga for 2? Reading activity. Yeah, ole hale reading. Ole hale passage les a feitawe auto. Ole dinosaur. Ole Ole book ole dinosaur. Ole dinosaur. Ah, ia. Mana ia te. Na mo sa lunch ila, onga pena te pena tul fale lutina la lunch. Na aver fale. Na aver ole alarga lunch na sa avila onga. Ole tu isi male. Lunch bag. Mane ya? Lunch bag. Lunch bag. Oh, me say to no lunch bag. Ole box drink male. Chips e lua male. Oreo. Oh, isso. Ma tu wante leo la lunch ali fetu. Na umala la lunch. Umalele. Ie. Da man. Wef of oilan na sa for your lunch. Oh man. Oh, wef of train la lugina. Ie. Ja, lelijk. Maar of tu on say me lunga lina. Talova. Talova. Talofa. Ja, o ama yoi. Nu weer van sky. Oi fu lo ingo. Jovet. What? Jovet. Jovi. Sei kang si pela mai lo ngo ali Jovi. Jeorvet. J-E O-R. O-R V-E-D. V-E-D. Jorvid. Ah. Sorry. Zijn nou wat die Jorvid? Ja. Sorry, joi. Oh, hoe mis je voor jou? Math, handwriting, my reading. Math and writing, maar reading, sorry. Wat had je reading les aan voor jou? Oh, nou, Jorvid. Well, reading. What was your reading at school today? What did you read today at school? What was the book about? A YouTuber. What was the book about? Lola online. Oh, you read it online. Yeah. So what did you read? Lola online. Pardon? Lola online. Lola online. Wow. Is it about Laura? Is it Laura? Lola. Lola. Is it Lola being online too long? Yes. Aha. How long do you spend on your dad's or mum's phone? Just now. Just now? Are you sure? Yes. What about when you get home? I eat. You eat and then? Read the book. And read the book about stop going online. Oh. Ari Jovid. Oh. Stop watching TikTok and YouTube. Ah, yeah. And do some homework. Oh. Yeah, maar mawa koi mai sia I lele talova. Talova. Ja, o mai oi. Manuel Subtai. Ja, oi foi lo ingo. O Venasio. Venasio se alula onga. Yo. Wala tu misa fila onga Venasio. Ole maths. Ja. Science. Mm. Social studies.
Ia. English, Malay. Male art. Plano mea inga ai di venasiu. Le chips Malay mo. Ah, wala. Ole thai po le drumstick. Ole thighs. Oh. E ala sa ko foku yer ka manga yo. Ja, sorry. Ja, lele. Malo va tegne on sa email tanto por la melnia o lele. Fetu oile ngor company le lang long indal tanto se ile fine nei famul mo. Something Prince. Oi? Something Prince. Ko isa kasi? Prince. Man, oi kikia. Jovet? Tony, yo. Oi, ia. Ola le tani ol jam siri famul mo. Oi le company le lang long indal tanto se ile fine. Don't be online too much. Yeah, that's what you need to do. But which company? What's the name of the company that's sponsoring our program today? I said it just before 3:30. That's when you just got into the car. Ole? Se vai no ngolo kama? Ola ka la lo kama nga fema. Uncle speak. Ja, fafe tak nga wo ko ki asa wala vale mo wa ne yaso. E isa homework e fine. Ola na homework nga lave. Ole Pacifica Festival. Bole Pacifica, ola Pacifica na lave. I have to learn the song. Oh, the songs from the Pacifica. Ola ni nga lave. Learn the song. Learn the song from the Pacific. Yes. Yeah, Lily. And stop going online too long. Oh. Yeah, I love it till and tomorrow. If I'm telling you, I'm my Lily. But young man, on my face. Or the men are able to put you out to me. Well, they should take me down with a alloy fafo. You be down with faces. Nga ole nga ai YouTube lo TikTok. Ye had way low kind. Ma way low of Yafia ile with Sophia. Lily. Oh, Venasio. Ja. Why le lang lo indal tan so program le fain le so sei. Ikirido. Ya ole benta wana total sa Venasio le link. Umanta wan tultan. Wa mi ngana alo. Ele mo wona price. Ele mo. I went to pull ole wanga lu me ile o fenga lu ngale na malo last week. Ah. Yeah. I wake up pull ole wo mo fa mau lo ngo. Oi lo. Yeah. Yeah, fa oh ala mi ngana alo. Ale vele vamos mo. Oyo lu ali Venasio. Kama. Ia, lele. Vai foi ki we alu e whakanga ma ia la alu sko inga morva. Oilo. Alo van tu Venasio man wheel of ya for two in time on my fine. After two. In time on my fine name. Yeah, olala homework nga lava. Sai tala tu sima saingile up. Ma saingile up. Yeah, lele. Va bene alla ciao e umano think a minute fai all time to say well. Yeah, I love it Chilean to one wheel and if you have to yeah, da, I'll have done no my to more to the divine on if you see that to warm. Yeah, van to le porcalamelo think a minute and to for you make tanto. Yeah, on for your little sick. For you to let manumano. Il fai long of sound the company. Ole Uncle Prince UNKOZ. Say le songa is singa malfale we know le uncle. Ja, po anti. Ole ngonga company. Uncle Springs UNKOZ PRINTZ. Nga le Z da ngai fa popoye. Ja, on na pile tau su yen to ilengo. Ja, ole Uncle Springs. Ja, le dik sfullo maar even bedoel ton talo le July fa. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Do you live with strangers in your house? It can feel that way when our kids become teenagers.
and the generation gap between us gets even wider. But now more than ever, we need to stay close to our kids during these important changing years of their life. So here are some tips to overcoming this communication breakdown and enjoying good times talking with your teenagers. First, set rules. For example, make it okay in your family to disagree with each other, but to always do it kindly and never criticize or put down each other's opinions, ideas, or personal taste. This also goes for us parents. If you make fun of your teenager's taste in music or clothes, then they probably won't want to talk to you about anything else. Secondly, don't always correct your teenager's grammar and way of talking, because you're telling them that you care more about their grammar than what they're feeling and trying to tell you. Thirdly, pull the plug. For short car drives and family meals together, try not to allow your teens to watch TV or listen to their earphones. That way you can use this time together to talk, laugh, and joke. And during your family meal, just ignore the phone, since this time with your kids is more important. Number 4, tell your kids about your own fun experiences, as well as difficult ones you had when you were their age. This will definitely make them feel closer to you and freer to tell you what they're going through. Plus, when our children hear stories about their family, it gives them a feeling of security and healthy pride in their family history. So tell them how you and your spouse met, or what their grandparents were like. Finally, let your kids talk and share their real feelings, without you preaching at them. Remember, feelings are neither right or wrong, but they're real. And your teenagers need to know that you care about what they're going through, without you lecturing them. Instead, try to help them understand what their feelings mean and how to handle them, so they can be happier and more confident. You know, the one who really knows and understands your teenagers is their own maker. And if you'll ask him, Jesus will help you learn how to talk and listen to your kids, so you can stay close to them now and always. Just think a minute.
everlasting praise wale pese wa whaingoina vivi mea umai le tua awa o ia na mea umai o tātou te ai. Ja, tōnga antoi le polkalamena o le think of it mo o tō ia ma tātou umalawa i le nei a wali o le aso lulu. Lele, ele i tōnga stoutu mo isa mo le o le awhai o le mātou se i mo le whanau ia po i le la manu malo i le tātou mi ti afu le wasaunia e le whale ofu le Uncle's Prince ia se i whai ia ri le kako se i aluantu aluantu ai lava o ia po i le la manu malo ia le lei. O le ua manu malo ia ngā kongo wa malo a whaktai mo tātou se. Mai o le ua manu malo i le neiva ia so wala o mai loa ai le taina le tulai wha o le sunga le ia Jovet. Jovet ia wala o mai ka mo online. Wa te tele mantua le wha avro ina le teime wala o mai ele whanau le mantua polo kalame ia wha avtai fo ia tau le whanau. Ile tauma fai mai le tātou polokalame mana tua le Uncle's Prince langolongo ina le polokalame le asonga fua i le asolulu tai amala so wharai ia leo o le a mawai lo wavroa tu i longo tono sei e whaia i le asfrile langolongo ina malo si ele whalakeke o le Fina's Delights wa iau mea o ngai whai ustai long tamamalo tina nana po papa anko po anti tamale lei fa leva nai lo o langa nei alo fa antumo tole fa na mo miel nei fiafi feilo ai tai au soifua. Radio Samoa, kasilima i vokolu amo. Ua taulunga le tautu mo i Samoa le rivang o leso ngana ua le tautu mali i le tātou maafutanga i le tā le manatu. Ia sa whaamri ina lau whaafunganga a whaifo i se ngana ua le tautu mali i le tātou maafutanga matua atu lo titi whaitama. E malu ai i au mātou nei tangata whaatau waa le whiaunga i a pestali a tau savea sa le mailon sa tau te mafuta i le polokalame o whaingoina o le nganga i fo whaiva. Au re ngalon polokalame o le malu i whale. Male whale tui a e mele palamo le loan market i a manisi fo i o ana malo. I le nei fiafi o le whaafonga iepea mai a tātou tala mai au se tali au le tau o auna. Fonga mua po se manu manuia le fiafi alo whantu whilo i tai au. Fabrigantu la soifua o le tina ia Rosita sanganto Merida. Fabratuina le solo na soifua lo faanga mai au grandchildren. O au whanau umalawele ngantini New Zealand sa moa malelano langi antola.